Pakai nei panpi. Keima hatnan jou ponge, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Ka phasep dinga vaikun chu kahi ta. Jan gih mai mai kahi poi kei. Nam lentah khat sem dinga sol joh kahi e. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatnan jou ponge, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Seidoh theilou genthei le hahsatna ho, khutdoh bang eilhun khum ji teng le, Hannah bangin tao ingting, kahin khu ading. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatnan jou ponge, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Minu pha nunnem le tao jing nu hiu te. Hahsat genthei nikho jongle, phun chil louvin thohhat in pang det jing ute. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatnan jou ponge, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Ang no, hiti, ning le, ang ta ta. Hile, kipa men. Mu louva, thil i gon ho, Pathen koma na taonau ni ho, i nu thum te ho, Pathen in ima pui uvin, boina, hahsatna, i nu hi lan damsel a, i gel i ngaito ho, tuni, tu le, tu phat a, amun a mo i hung a, tu khom thei a i ta jeh in, hitobang, chanpha, i chanpha Pathen, vahna i pu in ahi. Hi in amasapen a hin abana, tuchung, tu ho, tucha ho, ahung vaikon nauva, ahung lhunna chung uva, tuten, nei ngailut uva, nei kitoh uva. Ka vailhun uva jong, vailhun kilom tah in nei vailhun uva. Hiche chung chun a, an le tui, tui tah ho nei be ti jeh in. Hung kon ho jouse thakhel in, tute ho chu kipa thu ka. Chu hi in, ipi hile, phat i pat hi jeh chun, phat i pat kai i na ding uvin, masapen in, hung kon langa ka pa Seipao in, chalon na ding toh, ta an te. Ngailutna dimset, ka pa thi, na lungsetna, nei chan ding. Hiche lai mun a, Thangjam in, an sung mite toh, kimuto na ding a, achesa phat na, hol toh hol ho, aban aban hung cha le. Incoming voice call from Seipao. Tuni, damsel a kimuto a, aphel tah ka hung tauvin, phat ho pan thei ding a kam chu na pha kipa thu ka sei le ka thangvah. Pakai. Mihem a nei sem jeh chu chon le khan nei peh u. Hiche sunga tho thei dinga Pathen nei boh jal un na min ka thangvah na hi. Pute jong Pakai, tuni a amaho damtah a khosung amaho phatah tah cha abol ding dol, koi lamto uvin, ahi ding dol bangin, ijakai hung kichai Pakai. Hiche bou kihou louvin. Tua hung kipan ding kahi uvin ka phat te ho hi. Ka seidoh, ka sahdoh ho hi Pakai. Kingailutna lampi ahi theina dingin nangman chihna neipe ding ka tao e. Vannoi leiset ngailutna na sahdoh hi. Mihingte jong hi Pakai kingailu ding ahi. Hiche ngailutna dinga chu chon le khan hung kitol le chun. Chon le khan kan tolna diuva Pakai. Chihna hat, chihna kailou le. Hetthem theina, kihetthem to, kihetthem to theina neipe in lang. Ka phat ho. Achai tah a. Keima ho le, ka phat ho. Abonchan na khut a nopsah in. Thu phat in acha gilou pen jong leng na pan pen ka tao. Chonset thina kam nai tao ve. Pakai Jesu Christa. Le, bani, si kin tin. Phat phat nai bol chai te te hon ding. Bepa hina, chang khat ka seidoh nom na masapen in kei hi, tuchung ka hung vai, bepa in charge ka lah hi, first time ahi. Hichun, pute ho, nang jong le, seikhel, bolkhel, ama hung um ding ka tahsan in, hichu, ahi tia ni kibol kha lou, khat hung kibol ahi jeh chun. Iham ta, i bolkhel nang, i toh dinga lom, i sei dia lom, khat, i sei kha lou, ahilou, i sei, akilom lou khat, i sei kha am nang, chu i sei hi, i kihetthem na, masa tepna, ahi nei hin tin. Abanin, tu le cha, nupa tu cha i kihetto theina dingin, amasapen a chu i kihetto na ding khat ahung ngai jin, chutoh kilhon chun. Nangho langa chu le, ajou phat le hung tan tin. Keiho langa hung gamkon langa ding hin, keiho la a hen pin, ka pa Seitan in, amasapen in, kihettona chu hin bol in tin, aban le. Cheu phat le chun, gangchel a, lam ha kin ho chu, ei dei tai. Kipa umin. I kimuto le, ahung kon lang tu tete, lou le nu tete lang. I kibat va le kihe jeng ahin, ahinla. Ahung kon lang hi, koi koi. Lang ha bik mel chi yo kei thei jong hi pon tin. Ka ahung jouse hi, apan langa um jong aumin, asunga um sese bep hi kibu, i khat diu hi mai in tin. Tua thu hin pen pa chu, Bepa hi. Lungset tah in aloinu ni, tono, dima, tono, dima, amani, tukum be, hone, chu kan phondoh, be kan phondoh masa de, abana. Tunin, chanan kidoh le, abana ding le, ding nai, ni. Tubul. Kan phon, Lallam, insung kina tubul a. Hiche jong hi ka naonu mama vai bou ve, Lallam le Thuning, Tubul. Pa me. Benu le Bepa min te ta lo. Ha? Bepa le Benu min te. Lungkholal le Chinneithing kati chu, Chinneithing. Ti Lungkholal. Bepa na ti jeng le, jeng ai lou le, Lelal na ti jeng ham jeng, na min pha na nom di le. Hitabang kin i nei phat le, kimin pha nom mai a chu na. A Bepa u Lelal na ti lou le, te ten tin, Chinneithing chu, Chinneithing na ti le, Chi Chin na ti diu ham, Chi Ling na ti diu ham. Chi chu ahi, ta chu ding te ni chu le. Tubul te ni ahi. Aloipa chu Lallam e, kasei ta in na. Ani te lo hin last lampi na hin koi ding kati hin, all in kisei ta uvin te. Nahon jong hesoh, hin thil min ati na, insung tuni, sun le, Phaning insung lang hi, a last langa, not thap langa kan le koi masa ding. Anoi lang jep a kan pat le. Ka pu te hi, u ja thum in aum le. Ka pu Sono chu Sonkhothong ahi. Abana ama hin hi ka pu te hi pasal thum ahi. Pasal thum lah chun, tua hi Mangkhosei ahin. Chule Mangkhup ahin, Chungkhoyam ahin. Amaho u ja thum ho alhah ho sese chu kahung u ahin. Hiche jongle, hiche ta hi, ka insung uva, hepa ta kakou ding hi khatcha um talou ahin. Ka pu te ho bei ta, ka pa te ho jong bei soh kei ta. Ahile, achate lah hi, ahenpi na um hi ding hi, kei le, Solet pa, ka upa hi dia ama hung hin dam hin tulai u. Keini hi ahenpin chu kahi hon tan. Pa a um hi, chate ho a dinga. Ahen dompi na chu. Hia chu, ka pu teu. Aneopin pa tute ti taute. Ka pu te lah a aneopin pa tu. Mou teni, ti nge, kikim le, va va um ding hon lou. Ni, ti, a upa. Ji ahi, hiche ho, aneo jo pa ji, ka mou u ahi, tina ahi. Aji teni hon, siam cha ke ona mani hon le to. Ya, chu na din lou thei hon lou. Hiche le, achunga pa hi ka pu, Mangkhup sa ahi. Ka pu Mangkhup. Ka pa neo jong chu, nikum lang ni le beidoh tai. Achate a hin, i khat Jamkholal hung lou mo. Ha? In palanga min te. Ahung chu kan sei ahi. Ka pu te ho lhah sese chu that le ning kong kim na ve ti dan a ka sei na hi. Le. Loi nu jong hung lou ti chu. Ka Kanu a kanei sung chu. Nu khat mei mei, nu a kakou thei hi. Kapa neo, ding pei pei o lai hin, lai hin ding pei pei o. Hilang, hilang kung an la. Le la la hin. Ama. Achunga hi Pu Mangsei, hi, sun le te hi tapi nei, ka pi pa hi. Kei pa tu ani na hin, abana, ka pa ot khosun khat aumin. Dou Khulun kiti khat aum kiti, Dou Jakhup kiti, Kol langa in amang tha den in. Acha toh, acha jong chu Kol toh kicheng in amaho jong hung ja tin tin. Achunga apa te di la a chu, Seikhopao le aloinu ding lo ding Ngahkhochin. Seikhopao, Ngahkhochin, amani hi, kapa te la a, ajina pa, chate ni, aji le, apa se le kane. Chuchu ahi. Abana, amanu nia, adang hung hi jong la, hung pen chu, Tongkhochun a um. Ama hi yen sial kit a hung a, na tong jong long ding o tong. Kapa te la a, neo, li na pa cha te, ti chu ka sei doh e. Dang lo pi chu na. Athumna, athumna hi, kapa ot khosun hi. Kapa ot khosun hi Mathilun ahin tu na bei kit e. Achate la hin, ahin pin, a upa pin te kiti, a u te hi, ipi ham, aloinu chu ama meithai kit tai. Ama jong hung doh ti hi. Ama chate la a chun. Ua henpina neo chu, langkhat a chu, Seikhulun le Nemthing hung dingdoh no, kapa te athumna, atahpin teni, ji Seilun ahi, ji chu aloinu Nemthing, pa mi tu kin no. Ahile, abana, amanu hin Letmang, adang dang hong chu amna, abei gam jong um tauvin. Ahung mong mong te la mang la Letmang loinu, Letmang hong abei tan, aloinu, meithai kiti le nu mo sei in lang. Ama, anu pa hung ahi mane, dalha jong neilou be hung ding u. Lam ni. Inge, inge. Kipa me, kihetto le pha e ta, kibol e. Insung mi ngan be. Kai bo ve ti chu kasei doh e. Abana, Lungthang jong hin aloinu an dalha kit in, Lungthang jong dingdoh an leng lou ka neo, athumna pa cha, Lungthang ahin, wa dang kui mo. Ai ta kichai ta mo. Ko sun cha te. Kichai ta. Kei insung an pha di e. Achunga hi kapa lungsun chunga hi kei pa hi. Kei hi atahpin kai tin kaloinu toh kong hon e. Kei Seithang kahin amaho hat ngai he. Hung dingdoh kit lou. To, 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 to. Jingkah pansa, jan hi langa pansa chu vailou an pangin, tuin kah chu, pu thu mi kong da ta di ba. Ta di met dia kan gut kan kai lou na da. Abana. Kei chapang chu hung hi a hoi la ngam kit tang. Ka nao kei chu adang se dong dong a kan kei a u pin pa ka dinmun chu kang ki khat kit in. Kei noi a pa Tinmang cha Kampu le aloinu ahung in. Kampu na mamo hung, hung da ya to ho. Nge. Kamapu ahi. Hoinu, hoinu. Hoinu jong. Hoinu. Namai hung lah tang u. Namai hung lah tang u. Namai hung lah tang u. Hung ding loi loi han, nang ya da ngai camera kilai. Kan hung le na lim han hi na ka han si ba nung de la. Ding ko, ding ko. Ding nan ka de wa. Introduction ki ko. Ding ko. Kamu nu he, kampu loi nu he. Chule. Pa Hang teni chu la. Jalai Thang hung u. Hi naote la neo pin. Bul Hang ai na lai ma he. Lai la ngang ding to. La ngang ding to. Ngang ding na phan nu ki ko lo ko chang phat to. Ko pa hung tai. Jalai Thang. Jalai Thang hin. A he na he no me he me hin. Ko pa hung tai. Pa Hang le Jachan nung nung hana mo. Chan chan nung nung lang lim ki ka man lang nung che ki hana. Hung hanu na ni hanu ni hanu tadi. Hang pu. Hung vang ve hang ta do. Chen lim hung hung nung na. Hung hung hung. Ka hung ding khom nang lim. Jachan. Jachan hung vang ve. Oi, a chi. Hung e, hung e. Van jong na li khat de, la na mo chi. Ding ki pa ma na ko he. Ei, anu deu nau hung tom. Ai tang si hi chu sun le. Nui langa sisi ho. Apa neo ho sisi kan gul be tai. Alu pi kin te ama win sung sisi a bula kan tha pat kit. Aneo kin, chapa ho pi hung gam lu ta ho na. Achapa, alin pin pa thang ama ka pat de. Thang ama, thang ama boy. Thang ama he, ama he. Sun le le, ani sa ta pi le hin pi pa mi. Pam ngam ka mi de boy. Am kham kham chu, interview ki bol le hi ning in ten. Abana. Neo jep a pen san tu pet kit in ka tin. Jayang, Sun le apa neo. Jayang le. Sun le nao. Sun le nao. Sun le nao. Sun le noi a ngel. Si chin to. Hung jang. Sai hon na te bang chima. Nao te ni he. Ji hun nei ta nei na lai hon na cha na lo. Le, abana, anu, tun le, le tani anu, jahat hung ding doh kinu. Ding doh, na ding doh, nei te ngai. Abana, Ken nu pa hi ol a kisei hi ong le na pi ne ti kan hei ta. Ni sun le long long na hei long long mo ke long. Ani te hi koi koi hung va sun le. Ni te. Ni ve ve yo. Hung lut lou pi ho. Ha? Hung koi. Hai langa chi ta. Hung langa te. Ni te. Hung lhal lhun nan, ama chu mi sarangai nam sa le lam nam nam. Angap lal pin nam ke sa thanom pin hung pong ke hung yau ke lai. Chi chu ni te, chi chu le sun le su pi ho, sun le Nao te ho, numei ho, u te ho loi. Kui kui hung bu. Chubang bu ve na. Han nei hung tu la. Cho ma pong. Lhingneo le Hoinu na hon am? Hoinu le Lhingneo. Hoinu a loipa to. Hoinu. Hoinu hung ta ro. Na loipa to hung ding hon ta ro lai hin. Na hoi hon lou ve te diu te chom cha. Hoinu le Lilin, Hoinu le Lilin hung hon u. Hung lou mi pe. Hatneilhing le a loipa. Chanu tute ho ti di dan ei ta e, am dan chu. Khat te niam lou le, Thongpu le Hatneilhing tung ding kin hon u. Thongpu nu hong. Min he sa hong ding tho tho ta. Min he sa le, Hatneilhing nu hon u. Lili le Hoinu um hon am? Nan go ko ha. Na sa di. Lili te nu ta ni no. Ai, kihoi nop nai, hoi kihet ngal lei nui sau sau lai nu. Hung ki mai ngal do min jing jing la hoi ki phai phai lam. Hoinu ngo. Ita sanglu aneo pini wa pini. Hung nai lo. Kipa me, tuchun, kichai miang khat, kihet pu ta, ru khat ta sin. Hung kivaipoh na pen, chu dal. Amen. Ka het khel lou le, tu masanga hi ka benu kina hi masa chung le. Kiang ding khat to, leikhai to, utum laisui, ni lut ahi ta. Na, ute koma hi. Tu chunga kiho, ahin kiho ni he le. Hi to, dah to, sine, dah khel a chun bel ka hin pe. Hi he le a hi in ka hin pe. Dangka na khat to, hi hi ka hin pe va, a chang. Ka hin pe hi. Che, bel chun. Hiche toh hin ka hung vaipoh na hi, pu ten ni het ti jong chu. Dangka khat ahile nahon. Ipi lua, ipi pha ham ti hi nahon. Ni bol thei pi dan dan va, ni bol pi va, ni kai pi thei dan dan va, ni kai pi va ta chu. Nahon khut na kan pi va jing e. Ti pa chu kan sei doh in tin. Aban le, chule, second session a hin lang pui na ding program kibung kit na hi, chi lai kit a hi. Kan cha khat, chi kan pi doh vang la ahi la chun. Van pu ten, cha khat. Chi pe lu ding, chi a thil po ho. Chi pi ni gel pi lam ti pa chu cham khat pha pen pi ding ka te. Te hon ahung vaikhun ho hi. Kipa um kasa in. Keiho jong kipa tah in kasa tauve. Ti chu kahin phongdoh ahin tin. Jing lam le kei, thei dan dan lang kikai ding tan na. Tuni a dinga. Kena sai kati. Jing mo ti le, che sum le pai ho hi ja, ti kei dan ti chong keu kati na. Jing sun lam le, che tu tau ti le. Chu kan sei nom. Ti jong na dina, dia jong na dina, bang ban bel bin. Sita, sita, ya, sita. Ela tu na na sim chai na. Tam, tam thimin na lungvai lang tu kai ke. Ka naote ho, ani le nei ki hin, khat hin ahi hin, ti ma hin. Ajite jouse hin, amaho hi. Ka nute, ka pate, lou le, dang dang ho jouse. Ajole. Iti dan a ti nau la, naote nan, ahilou le sopi nan la. Amaho chongbol ham ti ho. Ani le ti na. Amaho hi. Achunga ka kipana tah khat chu. Ipi jongle naote hina chu. Naote hina chu. Ka kipah behseh jeh chu. Achunga hi kei chunga pan a la. Dan u kati jongle, alang khat a, athusei mong kahi jeh chu, ka nute ka pate ngaidan jong kasei lou kha mai thei in tin. Gas box khat nei topi bou, hi nute a kon in jong, mi mu ding in tu le tu, athah kakipoh ding jong um tapoi. Amahon jong eibolpi mo choi poi hijongle. Amaho hi kei na keima lah le lui behseh kati a. Cha chu naote koma hi kasei le. Naote hin. Kasei sei kho angai ven. Ka sei sei ko mo hin le. Ai cha chu. Amaho hin. An di sa na chu. Kei ka pen khompi. Ka naote ho, numei ho chun phatsah jong le, ajiten na, aphatsah jong le, kei thusei chu, amaho jong, ibolpi nom u jong le, ibolpi nom thei u jong le, ajiten aphatsah lou jeh a chu ibolpi thei lou diu. Ka nu lam khosa ho hi, ajiteu chung, ajiteu lungsetna jal in kei jong hi lungset. Kati lungset in. Amaho chunga hin kipa thu kasei. Naote numei ho sang sang in ajiteu pasal ho chunga kipa thu kasei ti chu kasei nom hin. Athupi le lut toh agilou in kathil bol dan. Ei mama. Kalung kidan na ta, kalung akidan ngan tun pha. Kanu te, kapa te, kasilpi ko lai ta chu, kalhin i don put thi mai ta. Ei vanga kakitin na na hin. Ei vanga tun. Hiti chun. Kaloipa hin na kache behseh in, nalung khoh toh na kache khoh ti tin. Asei jong hi di kasa jin, kahoulimna nom tahtah jong khong kahoulim tha thei ji lou. Ama jouse kagel le, namu soh kei. Tuni lha jong, sila phale sopi khat pouse kinei a. Alim kila lou, tu ho lou kagel pon. Kala jong chan. Pha jong kalha sin. Hijongle katin. Tuni lha hi kahoulimna nom tamtah khat amin. Ahivangin, ipi jongle kakin chu, kanu lam hong thilpeh kanei ding chu. Ahi chu hin nei dong katin. Amaho chu an kou dungjui chun. Tahpen a kan pat ding hin, kei noiya pat kan pat ding, ajite toh hung ding khom soh kei in tin. Chan chun chai tang e. Pa Ngamkhomang le Letneikim. Khaoning nu lam ho, lang hin hung kigot uvo. Aban le Pa Lalsa le Phuhing. Aban le Mangneo le Lhingkimthem. Abon uva hin in kou lut peh uvo. Hatneiting le Neihoilhing jong hung lut tha pai pai vo, group ma lim na kilah diu ha. Aban le Lalsa le Phalhing jong. Abana ho, abana ho, queue in ding vo. Hung lut vo. Hung lut vo, hung lut vo. Group ma photo ni kila. Mangneo le Lhingkimthem jong hung kou lut pai pai vo. Nang la nang a cha khe din na ma la chunga ta min bo na sin. Pun lap ma. Hicheng jong hin kou lut vo na amang chu ready san. Hi Naotum toh. Neihoilhing jong. Ai na chi ha. Mangneo le. Deisah tum ta. Pate ho ko, ajiteu kidam lou hin ho he. Nabon te kei vang kidam. Titing um lou na. Neopi la. Neopi, Neonu la. Neopi. Neo pi la. Ajo khala kitu ni ti. Kun phaten kya thou jiu. Titing jong chu um um jeng ham kiti ai ta tu ta chu na va doh ya. Nani te ho sanga sang pen na pan dan. Na man. Ama ho jong hi pate ka hol tabang a chu. A color jong kibang soh kei a, jite va jong kibang de kati le. Ka hol doh mo doh. Tia chu ama ho hi numei sisa ka kivahsah hin. Ta hi naotum kivahna. Koiya chi ham naotum chu. Iti dana monu chu nu lam la na lam sa. Nunga, nunga, nunga. Pa neo na nung lang na do sa. Ai lo la nung lang ta dir su sa na pasal lo ta dim ki ta. Henu dei jao kit le, palun chu jao kit le. Kit le na. Chelang veso kei le. Nui ven lang. Pala lang, hatu pala lang nui le jik. Ya, pi nui lo ni. Apa sila numei sisi lai, ati lang pasal. No, to, to, to. Ni chen to kom ta. Sports like. Nao vin di hung de de. Oi, tia pasal pi pi. Kiti ba le. Chan chu kei pha tan te. Chuan mai, ka program gun hi, aban hi, pute phat kati. Pute phat hi, second session um nalai ji hin pute ni nga le, so last na le, pita, inti jong kati na. Phat den khat chu, tua chu hung kichai ti na hi. Phat den khat na kichai na, ti lo, i bon chi kai kipa ka sa ne, bon ni khot yang te khat de a. Phat den khat kichai na to, bana hi, phat den khat na kin ka ti hi, phat den khat. Kipa uvin ka Pathen, thilse, Hepa, chate, alo, sam, Pakai, kipat ima ka thu ka tao nau nei lo tia. Phat den khat ho chai thei a, nei tu jan na koma kipa thu nei tu ka tao ka kei. Pakai, na lungsetna chang ma, phat den khat nei pan kit ka hi. Hiche vai jong nama lhagao theng ka lah vang lha ding ka tao kit kei. Chule Hepa, chi kan bol na mang chati kan don kit hi. Cho jouse nama, pi kan ho nama. Nangin tahsa a, athei ni bohpi ta hat chung nu, ka Pakai Jesu Christa min in ka tao. Amen. Tua hi naopuina ahi. Keiho in naopuina kiti le nao hi Pathen lungset in, Pathen in phatthei boh uvin, keihon jong chanu chapa get nei in, ahon jong tunu tupa get nei in. Hichu tuni, hiche nao keiho chu pute koma, adam thei uva, aphat thei uva, mang thei uva, pute koma, kahin nao, nao kahin pui nao, chu ahile, TV khat toh, bel khat mama a khat bang sei ko. Chule, naote hung kipui ho chu, Thangjangam, Hanhoikim, Kimjelhei, Ngaihoithem, Hatkhonei, Ngaineilam, Lalnunthim, Kimneihoi. Hello. Hello. Ngam. No, cha nung lang a pan kan le din le na, chilang camera na le na. Chilang ta pan din le. One, two. Twins ngan ngan kare, deal, deal, deal. Hai, cha ta pen ni ya, nu ta pen, numei la chi ta pen. Ama ba sa pa ni to. Ta te la ta pen he chi he. Sa pa. Ani na nu, numei la ta pen chi he. Numei la. Amin jang se ta ji jo. Numei la ta pen nu hi ha pai ke. Abana nu hi Kimjathei. Abana hi chulai a kanu min chu Neihoithem. Abana hi amaho, ama hi keiho la ho min pu ta ya. Hatkhonei. Abana hi Ngaineilam. Tuni tha. Oh, thil hin, mi hin phongdoh pa aloinu min pu ama hi. Kanu Hatngai na. Ama hi kanu Themkholam min pu, Lamnunthem, ama hi Paogin loinu ni nei min pu, Kimneihoi. Amen. Hi banga kilut la. Tua hung dingdoh chapang ho sese chu, ahi hung kipui chu. Hichu ahile, kingaicha pipen chu. Jing le pu pen, thei ni ja, na ta lam. Ti chu ahi jing na. Ama ma hin, ahoulim nom phat cha cha, ahoulim nom. Phat cha, phat cha. Pasal atam pen lou chu keima vang a. Inchen kisep ding te hiu lang, hoiya numei peng dam. Pasal ngan chang peng le. Kei chun, golui lai vang chu, numei a nei thim le chin mun chi sebet bu ne nu so lou bu kiti ji na. Hichu jui lou he, acha pum nei lou le vang chun, sei thei na. Cha, cha nei nga nga lai. Pasal atam lou chu, keiu chu apung thei lou te kahi ti nei. Ahi jong le Pathen eilungset uvin, achikhai dingin, Thangjangam, pasal api in. Kei chun, tu ama penpi in numei ngan hita jong le. Keiho jong pasal lhom te kahi. Jajang teni ahin, Soson teni ahin, tunin. Sum dang am. Pen. Taona phatah a phattheina boh. Chanu chapan asah theina dingin. Vang ni thum pi diu chu kinom mama jing e. Kei chu Thaneng chu hoi a hung kon ham kiti le. Ati tah a chu Leikote insunga hung kon ahi. Ukhrul district nga tam lheh jong le, Ukhrul ten that thei bu bu jong le, chu lou hel ding ahi. Sei them lheh jong. Hilanga nahon sei mo bal bul jong le chun. Thaneng nungsanga anu te, apa te, asopi changin, api apu te changin. Mitlhi longa na taopi teng u le, na tute ho dam thei ding ahi ti hi. Ipu gao, ipa gao chu ahi. Hichun tu chunga, ka ginchat lou dan Soson le Thaneng jong tom ngai tan tan la han. Amani la la kalval a hi. Themcha cha hi jong le, api te, apu te ho jouse. Lenpi tah a na san uva, tamtah a na san uva. Na hi diu jong. Avel in kahin temin. Na kigin nau ka vel le kei, ka ja jong acha themin. Ahi chu jan hin, jou in ka hung hin boh cha ka ven le. Ka pen, jou sei na lou ve, ka pen cha la boh cha hi ti khu mun na ka mu kha nai lou. Chu boh cha jong len mama jeng, ni lungset nau kile. Ni hol nau asot ni, kum ko asot ni. Chu kum khat kum ni thu hilou ahi. Pi le pun, tute ahol dan chu. Agil mama jengin. Pi ama ti le chu kithat na hi jong le, khu jangin jong ne jong le jo lou diu ahi. Nate cha lou le, kul khat na khu tha be kit hon na la jong le, kimen mo lou. Ani khu ite chun kit u la, kul khat ne kit diu. Ite chun kit u la, kul khat na tha kit la, hap kum ngai ne, ine kum kum diu la. Ka vet le boh cha to la to kimat jeng e. Kilom lom a khu boh cha kiva jong ka he kha nai. Pa hung ka sa. Pa le ba kipa pi na sei sei le. Ba sa ka tu ka nin mo pet met pi ta bai. Ka kiu ma. Ka tam thi mu ven. Boh cha ni ta bang na met ba hi. Na ba jin pa le na kiu mo ta. Na mo le lu ta mo ka thi. Hichu kipa um ka sa. Tun la jong. Twinou kho jong hi ken ka ngai. Um mong mong e. Kan ba la ka lilim. Lilim ho neo lai hin na. Twinou a kimu lai lilim nang. Neo cha na na lai chu na. Neo cha cha na lai le. Twinou kho nop dan cha kidang. Ahin tu hilang ana cheng hi lai le. Kho tampi mang jong la Twinou kho um na lai. Na ho het lou a ka lungthim kipana jat chu. Chu, kong lhun le, u sopau ka mu masat pi nei. U sopau le, mi pha mong mong ahi. Chun, ama hi. Ja jong na ki ja, ki jong na ki cha he di ta se ja chu. Sopau, kan mu, ka lung a mong in. Nia, chu a, kei hi ho bang. Ka ngailut jal u. Nangho hom tho ka chan diu. Koi jouse na chan u hitabang a hi. Alen jou lou ahi. Gal tu lai a kati le. Hichan hitabang gal um jong le nangho ka chan nei lim uvin nei lungthim uvin. Tichun tunin jong kai. Keiho. Aning dinga atehte ho jouse. Atehte ho jong. Ka ngailu uvin. Ka bon uvin hung suh hih u jong le. A in lah ma chu, themkhat atam dom jeh ka hung u ahi. Abang a lang bing ana hung jong ka um uve, akop a hung jong ka um uve. Hiti jong le, Susun jong, alim neocha jong le alungpi e. Hichun Thaneng jong, Susun sang jong, alungpi cheh kit e. Akithu them ahin. Hichun amani jal in tunin jong, hiva, keiho apa te chang, anu te chang jong, ama pa ti mai ho te. Hichun. Ahi thei a le, nahon jong, program ho hi, bus kihajal jong hi jing le, ani chung thei jong ahi lou jeh chun. Program ipi ipi ham chun, imu lou hi la na cha lou jong la kima dih ponte. Kin khat chu tu jan a kichai a, kin khat chu jingkah a kichai jong cha kho dih poi. Ahile jingkah le kin ani nin cha jong cha kho dih poi na. Insung khat tabang iji uva chu isei tu na. Agul la thi ding, ating la bong lou ding ti tabang chun. Keihon jong program ni hi. Tu le tun program ni hi kichepi kha hi. Tulai thu sei thei lou hin. Kho le veng jong hi ana um hinam, in le lou ho jong bitna um hinam. Akhuti le le, Uyam Lun teni jong. Amani. Kho na mu thei hon hinam, mu thei lou dem ti jong chu kigel kit ahin na. Hichun min ha kitin na chu ahi thei ahi. Kin chu ni jong le chun chai aphai ti chu lunggel ahi. Hichun. Ima jouse no teng tung ve tin jong ni gelpi hi ve. Alam ho dinga gom kuma ve ve ti jong sei pou tin. Gal le tol ahin. Tute a kona ngaichat ho. Phatthei bohna hihen lang, chanu lhahna hihen lang, ipi jongle. Mihem khat chu, chanu khat chu, lhahna khat chu, akibol lou a le. Bulu a asei le. Athi phat jongle, van gam kotna ti e kiti tong khat, kisei khat jong hin na. Hitabang khat ahi chun lhahna kin ho, alou thei ahi. Ani nge kigel le. Abou jong net na chu tam a. Asopi pa um sa ahin, apu biang amen ahin, a u te apa te kikim lou, ijat ham khat ageldoh ahin. Hiche chu, tua um cha ho vet teng le chun, numei hina chu, adih dam ji a, sei lha thei lou ahi ta chu, amitlhi na dol ji thu ahi, Pathen jong le, chuchu nahon hethem uvin, kipa me, tampi kan sei tan, ipi jongle, ani dinga, kei jong, ate pu khat dan a cha kim jeh chu, kisei thei hi jongle, chang chang ni te chu, sei lou, dingdoh lou khu ahin, kei jong, ka u teni dingdoh masang chu hung dingdoh kahi, mi na sei vai mo le, ka u teni, sei lhing lou jong sei ten, be pa hin, koi koi hin, phat nom tah in ma hung tin. Jing le ta, jing mama le kikhen thotho di ta ji tin. Oh. Gulu lai a, min ju a chep le ha so ne to ai ho ai. Chomkhat jou long le i vo sa ne, sa ne u hin. In hul ding u. I mui tep tup diu hin. Hijongle tu jan vang, tho tun tun jing u tin. Nom tah in phat ma hung tin. Chu, chong chu kan sei lou nom e. Kei sei nom chan tan tin. Pa me le, phat ni hi achaina ahi ding tan. Achaina pen a kasei doh nom chu le, kapa in sei bang chun. Tute hin jing le, athei pen a kile, tute ni sol diu ti hi kadeisah pen u chu ahi. Ipi jeh ham itile, kapa in sei in bus jong chu jing gal a um thei lou ding chule, chapang, keh khat pi hile, kasim ban hung doh kati in. Hiche ni chung chun chun damlou, lou, kan ti hung ding a. Chu jeh a chun kangaichat pen u chu, hiche chu hung tin. Chule, phat chomcha khat ikiman na sunga, seikhel, bolkhel um le kingaidam u hitin, phat aban hi, ten phat aban hitin, amasa session a phat kichai ding hitin, nahon phat achai chai ding, nahon phat a phat kan kidoh tai. Anu le pan, amani machan ko hol tho ti ven. Achate memorial a. Cha hi bu na kihon ni wa kan ti oi. Hon ti mama. Maicham lui na ding. Pung khan la ri bo. Kihon lai, imacha kabol. Jouse bol hi Pathen ahin, Pathen koma tao. Pathen bol le kihon. Imacha bol hi kanei. Kabol thei umlou dia, kabol thei Pathen koma ni. Taopina, thongpina nei ding kihi, kanei u ahin. Kabonchauva, keiho, keiho sese. Achung uva, kakhut kana bouva, taona kahin neipi ding u. Ama kapen pen a patna te, weekend pa in. Maidan u, kapan nan ni ding u, icheina hung tante. Tunung hung doh ding. Tute chunga. Ka kipah ve Pakai. Hallelujah. Ka len uva noi leiset hi. Che ka tute ho hi. Nangma. Jing na leiset hi. Ka tupa jong Pakai. Jing na leiset hi. Ahin ko. Hijong le, hijong le, na leiset hi. Na ming e. Keiho le ka tute ho chunga nangman. Pakai nangma tilou. Mihem. Lang, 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 lang. Pau ve. Lalam, ani te la, Lalam hi, Lalam hi, loi pa hung. Lalam, ai ba, mamang ka se hi. Koi am hung. Nang um pa la. Ka het lou na, um lou. Um lou. Um lou. Ka ko, ka ko, a ko. Lang lo no, production. Lang lo no. Nga lin ni ba de. Hoi ta ding. Loi nuan sia la, mama to, chanu ji pa, loi pa. Hoi le le, ka bu le ke pa. Nge pa ta. Hoi le le. Ngai ta. Kal sun na le. Abana. Dong le le. Pa kunga. Pa nu ya. Tuna pa nu ya. Tong le le. Aloi nu to. Kikim to. Tong le le kikim kikim to ano. Ani sisi kichai to pe. Tong le ne. Aloi nu kikim he. Ani lo sisi kichai to tam kichai. Nu le da le. Mo le mo pa ding ngai la ta. La. Ding te te ngai. Mo chung kina. Alo pi pi na. Kan to. Ding han ta. Ding ki ta hi te. Mo nu le mo pa. Sun le le pani. Ai han ne, amin ne ni. Ai, chang chang te ni. Mo nu le mo pa ya. Atan ni si lo ma mo. Ka to kan man mo jong me te hin na. Insung mai bun le ala hung chang si. Palai, palai la ti ta. Min pha, min pha ki lam jong le. Moi sa mo de tin. Insung mai hung chang. La, la. Insung a, insung a jong mi upa e vani. Ya, tung kun do kai ve ti chu. Ka sei nom chan ti tan te. Nang kisu sak bo nan bo dan chu. Dai ba ko na mu mi. Na di shu ke na kikoi tut thei tan. Kipa me le na. Tuna bani, che pe kin kin. Tilanga pun ho, thilpha bolpha pun ho, na ho pi ro na ho hi di. Pun silpina. Chicken hi iti kibol le ham. Bepa kisonal behseh ni kin ana sim doh ing kating. Ka u nengin hin ban hoppi pi in tin. Keiho thum kitho tauving kati. Amasapen in insunga dinga kanu le kapa, innei teni ka u nenga dinga nu le pa, keiho jouse dinga nu le pa ahitan. Amani kapa hung dingdoh masapen le phante. Nang ni ngai na bol ngai jo ken vai khat ni na. Ai, pa lun nui ta mo, gol mo. Acha, nui lo a. Ding khom lang. Ni na nu na pha pu. Pai na nu na pha lo. Thal khat bei di di la kilop me dan dan he pa lun. Abanin insunga mi upa U Thangthumang ama kan ko ve. Ama le na, kanun le pai pai jing. Abana Pa Seikhulun. A um lou va jong le na, a um pen pen in. A pe thei dinga kilom pen pen in la pi jing u te na. Aban tin le Pa Thangsonkhup. Panin pita boi le. Abana Pa Paokhugin. Tum ta ni sa ni dan. Na kina na lo de wa. Pa te yo si ya bo na san ka. Sana ka bo. Abana Pa Nehminlal. Ita pa te jouse chu nang na kila ta. Nei na pi lou. Kitu tara nang nei na kitu. Abana Pi Hatning. Pi Hatning. Nei na nga chu. Nang nang la. Abana Pi Hatning la. Abana Pa Sopao. Abana Pa Khuplet. Abana Pa Solim. Thangma khat na, slow hi hi ve na, camera lang hin ve ji ji le na. Na ke no hi hi. Aban tin le Pa Solal. Camera lang hai. Ha? Pa Solal. Ni mi no ma. Ni na mo la. Ni mi yo ni ta o. Aban le Pa Papao, Tuinou Haosapu, Haosapu. Aban tin le Pa Nehlun. Chibi tu bol hon tu. Chibi nu bol ni camera ni ka ban di. Aba ti pa ni lu. Nang la. Jaka, jaka mana. Chai na to na de we na. Jaka lo sang ni nga na. Chibi ni kibol hon kai ti chan la ta chibi ka chai ni kibol hon ku ka dai. Aba lai ni te ho hung hi ding tai masapen a ni va lam. Aban le ni va nei. Aban le ni va hoi. Ni te ho sese chom leu. Pakhat. Tubul pa hung do. Tubul nu chun sol ta. Na loi nu. Ni, na ti, ti to na, ni va. Aban le ni va lhing. Ni va lhing cha man sol. Wow. Pi Vahning, Haosapi. Pi Vahning. Aban le Pi Vahning jong um lang pai pai heno. Pi Vahning. Akhat. Gamula na, heni chu chinu, heni Vahning chu. Ama ko. Heno nang la, nang nang ni. Ito, oh. Aban le Pi Hatdei. Aban le Nu Chinkho. Aban le Nu Ningja. Nu te pi te ho sese tuna banin Bepa le Benu hung ding khom, hung ding khom hon. Bepa le Benu. Abanin tubul pa le tubul nu jong na kiging hon o. Tubul pa chu sum sum chai phat na hoi langa kijam mang doh na. Hung hon o le. Ta tubul pa le tubul nu hung hano. Bana ho sese hi. Kau ningin, aman phat chomkhat hin mangin tin aban aman hin kipe tante. Thusei thei. Kipana jal in chang chang. Tunia, masapen a, phat pha eipeh uva, Pathen thangvahna hi masapen a. Program ni gon dungjui uva, nupate, ute hon, lom tah a, touna, ni le cha, tah tah ni gon nau chunga jong. Kachung cheh uva, Pathen thangvahna kit ni. Tu achesa phat kum sot tah a pat hin, hilai a kin toh ding ka lungthim a ka gel gel pon. Tile ka bol jou ding ham, tile kibol ding ham, ka ngaito pen chu. Phat le hung lam, lam thei lou. Hijongle la, uipa chonna khankho, ucha nupa, upa a bol ding toh, ahilou le, ucha a bol ding toh, pel thei, thil ei jeh chun, le, ka kigon, ka kigon. Pathen lungset jal in, tuchung hin na, changsa hin, in la dong ko, tong thei ding, tong um u le ne le. Hiche jeh in jong, Pathen kahin thangvah ding ahi. Phat pha, Pathen eipeh, nang pute ho jong tamtah in, nan um uvin, jeh le vei a, nan kikhom uvin, aum lou jong khat le ni jong, um mai thei nang ti hijong, tun tamtah in kimuto. Chuva hin, numei kilhahna hi khat gei kibol hi jeh chun, tuchung hi khat gei kibol le, kilhahna kin chu kichai ti ngai ta jeh a chu. Eipi hijong, gamvang lha jong ki um ngai ta. Hichun, hiche nga nga lou hi, pute koma, pute ho, ibol ding doh lou, naopi tin jong. Chong hi bol tau te tia chu. Kahung kigel kha hi. Hichun, pute ho ni lungsetna jal uvin. Pute ho ngailutna kachan jal uvin. Tuni chan gei hin damin. Ko ti man ko chen sa chin ko jin. Pathen a konin, Pathen phattheiboh, chapa chanu, chapa khat toh, chanu sagi akihingin, Pathen eipeh. Hiche ho hi adam theina diu, aphat theina diu, achih athihna diu, avangphatna diu, vanglen tah a achan diu, akideisah. Ina kipe thei pon. Hichun pute koma vang thempina. Hiche kin jong, khohtah in kahin gel uvin. Ipi hijong, leiset a anu taibui a hung pengdoh hi, anu ahung kondoh na, pute ho a kona phattheiboh hi athoh thupi ahi. Hiche jong hi in kithopi na ding tai tia, hiche nau kahin bol u ahin. Kinei jou kinga jou henlang hi lou tah a bol a, hi ding dan ahi. Ahinla, hahsat genthei neilou, nga lou jeh chun, lungdei bang in jong chao doh thei pon. Tute mit a, nani kiching diu va. Bel kang khat, chu pe, lou khat pe, pe, na tuteu mit a, khat hung kap kap le. Pi pu te hon, ani vat jing ba. TV khat hung len hi jong. Tulai dinga latest model. Hung kan jing pi ahin. Hoi jong. Atu te mina, ni sang pi di va, ni tao pi ahi. Mihem a kihi jeh hin, lalna in kidimset ji. Ahinla, upate pute la ho. Nei lungset in kahi. Ngailu mama. Tuchun. Hei ti khuti tin, a detail thu kisei hi jong le. Ngailutna ho, ka lungthim ka sumil ka pon. Hichun kei jong, ka lung among lheh jing, ilanga ka um sungin jong chun. Tuinou, kiti, ahilou le. Nupate lang, hoi ka lung mongpi lheh jing. Nahon jong ngailu tah nei bol u kahe in, alen nel, ken jong. Ka min ma ka sei thei lou vang ka lungthim. Ka kipah pi ka lungmon pi. Chun, tu chunga jong, thinlelna tamtah um ding ahi. I kingaithem uva, thupi pen a, achesa phat a mi ngailutna ho jong. Kipa thu kahin sei in, chuti kilhon a. Nangho kona ngailutna. Ka chanu chauh kilhon a jong, ka thilbohna jong ka thum le kilou. Tute ho ka dam thei diu. Ka makho uva, ka inchen phat theina diu. Ahilou le tu le chate ho, chate ho jong, chapang ho jong, nangho phat theina le, nangho phat thei bohna jal a. Nungah gollhang, pilhing tahtah, ahilou le, insah inlhang vetjui thei tahtah hung so ding. Hi, ka ngaisang uvin, hichun, phat thei nei boh peh uvin lang, Pathen koma taona nei tunpeh uvin, ti chu thupi pen a, ti chun a. Puipa custom a man le mol khum ahi toh kilhon a. Chate ho hi, tute koma vang thumpi le kin jong kahin bol u ahi, ti chu. Pa khat hi la, ka hung lona u khat chu. Kahin seidoh hi tin, imacha seithemna jong kanei jong le. Kidingdoh henlang, kamchang khat chang ni dia, kipa thu kisei le. Kadeisah jal a chu. Hung dingdoh hi tin. Tu chunga, nei kipolpina ho, program neipina ho chunga jong kipa thu sei toh koma. Phat chomcha kahung lona u kahin seidoh hi chan chu henlang. Mihem hina a kalhinlel nau, kasubulhit lou. Ahilou le, sei dinga kilom kaseidoh theilou ho. Alhinlel kabol ding kasei khel lou. Aum kha jong le, Pakai Pathen in nei ngaidam in chu. Kote koma kahung taopeh ahin, keima phat chan tante. Tan nong ti o, ngai ka tulai jong le. Ti jong le, phat masan. Chua, khosung mite ho jouse hi. Ka pinu le ka pupa, bochang le bochangpa. Ka te le, jina veya, ahung kikhom ho jouse. Ngailutna le jana nachung uva kahin pe masa e. Adeh, khosung haosapi le haosapu jong, haosate jong, inu haosanu jong, dama namjin jong kipa um kasa. Keiin asei ding point pen jong chu kahepon jong. Sumson dinga, apa neo ti, apa tahtah chu hung le, ama, an ko ye sei le, kei sanga khin le ding jong le, apa hung le, kin, kin jong sei. Sei khel sei lhung lou jong le, keiho, keiho sei thang ni. Keiho sei khel na man jong sei lum. Sei. Eiho insunga Sonlen le Phaneo na kichen hi kei kana lunghang kei. Ajeh chu Sonson hi lekha phatah kahin simdoh le ti kana ngaito pipi ne. Ken mi kaphah lou jeh hin. Kei le i tong le mi kaphah lou le ta Sonson beh hin. Lekha ahin sim nang. Ning kei jong le bank clerk khat beh jih doh a. Ama la. Kapa chana mi neo, mi sepai la kilut jou pon tin. Ta ahinkho ding kavetpi pen ta chu. Athip ma le bank PO ji hen. Khuti lou le club beh chu ji doh teitei hen. Ka insung a hi service tuni chan a hi. Japan gal, British gal a pat a tuni chan a hi peon kham jang mu lou lou te insung chu kahi. Hia ka thang Thomas Soson beh hin. Service mu teitei tai, nasatah kana la ahi. Ahi. Aphaneng deimona chu hipoi. Lekha kisimsa, kinem ta, ama jong lekha chu themmo beh lou hi, tuna loipa, ama sanga themmo diu. Ama jong asei jin a, kei jong ka golpa sun le ka phah lou ahi tin. Langching haosapa chapa. Tuna ama DC, chomkhat jou le DC promotion le. Nikhat ikou in office a kachen, he pa, ka golpa sun le, donate jong imu tu sa. Henge hin so nange, kati. Hichun themmo kei jong le bank PO vang chu Soson in ji doh nan kata hi ani o. Neocha pha a kana lekha sim kakineppi thou e. Ahile kineppi laitah ji anei nei le. Aji nei chu kima ahi. Aphaneng mama di jong le bank PO ji doh pat le phaneng toh kicheng hen kadei e kati na. Phaneng sanga min mo jong kadei nalai. Ahinla amani kichen hi. Ken jong. Tuinoute. Hotel sing sunga dingin. Tuinoute, Thingsante, Aigejangte kiti hi. Khenkho la khenkho umna pi ni tun jong. Hoilai gam a che jong leng. Aigejangte khenkho bol dan, Tuinoute bol dan. Thingsante ho khenkho nei dan. Inkote ho adin. Eiho insung kah jong chom sei na louvin. Leikot sung kiti momo hi. Khenkho number one. Hichun. Khenkho neite. Mi chalak tem je, tel sing sunga, Bengali tel sing a um hi chu na. Tel sing sunga, akidang dang kiu hi chu. Achu chu, agilou chu kimin pha ra tan te. Hiche la ahi. Pura khenkho nei tel sing, apao jong la ngan jep. Na, kihul jep. Mi len tu lang ka lhung tong la ma kot bing na lhung jep ti ho chu na. Khenkho nei jep mi. Leikot te, Tuinoute, Aigejangte ho, dihsah le Bochangte ho. Nangho nahi u ahi chu. Nangho la chanu, khenkho neite chanu. Atahpin, Bochangte chanu chu. Kakichen pi chu. Ama mi mo lhep lhop sa jong leu chu kiu ve. Sating sena kan nei u ahi. Mi upa pen, mi u nu pen ahi ta. Hichun, nangho vang chun min jong gel pum in atin. Iman jong gel hih na vin atin, hijongle kiu a dia chu. Ka bulpi nu, phat khat teng le, khangam kisut phat le. Sonlet jinu Phaneng bulpi nu, hung kiti thotho ding. Hichun nahon jong. Tilkhouna thei chan in tilkhou uvin lang. Akipelna ding ama jongle ana la roh uvin lang. Tulai mi chu sei thei lou ahi. Numei jong ki. Hei, kipa me. Tute ho, nang kalson uva. Kin ni, nang toh. Chung uva kipa thu kasei. Nangho la in Pathen kathangvah nahi. Hitabanga kin ni hi thil nom ahipon ahi. Akihote dinga jong, alunglhate dinga jong, aboi aboi, ababa ho, nikhat chu ahi. Keiho dingin jong, lamkal in agom, nangho dingin agom. Tuni hi, naopui kin ahi. Masa langin chun, songkhomna ho anei uvin, hiche kin chu ichauvin tun, naopui na kin chu kagel ahile, Pathen in lungset mama ve ti hi kaphondoh nom e. Nangho dinga jong khonpet khel a hi, vata ni le thum nakikah lhah uva kile ding dan in naum tauve. Hinkho jong hi seithei ahipon, gal le tol nei hiuvin. Imalam uva ipi toh jong chu kisei thei kit lou ahi. Akijen pet a kichon tia Bible in asei banga chu. Nangho jong, akijen pet a nungkila uva. Natoh ding kinte ho nang kitoh doh ho hi, mi vangpha nahi ve. Kasei nom ahi. Tuni nilhah in, naopui na kin hi, Chai lo ti na. Ti chun na, ho jong, pu te ho, pi te ho. Taona neipi. Naopuina kin chu thupi tah jong ahipon, taona bou chu kihi ahile Pathen koma. Hiche chu kineipi ahile, hiche chu thupi pen ahitai. Nan kum ho chu kipa jal a, welcome kila hi, TV hi, nan kum ho ka ve lai. Kipa um kasa ma hin. Mi tamtah in agel a, atonsot jou lou. Neocha cha kiti jongle, kichoi, kivom le, sang ijat ham, asom ijat. Kei jong, incheng kala kivang a chu to, itobang hoi kibol tho nai. Ka phatsa mama hon. Hichan geiya hi ningsang nan khohsah na, pi le pu te ho. Nan khohsah na hon hoi ka gel a hile. Keiho in kipah lama le. Naopui jong hi tulai in, ani hon jong belkang khet ti ho bep a min nao apui a. Hita chu kichai ko mai nang ho. Khet jong nan belkang hi a. Hiti ho hi nang ho. Hoilam sum kilah ham jong ka hepon. Nahkon thupi mama. Mihem kinei le jongle, ilunga igut lou ahile na, kitonsot jou lou. Nanu le napa, nan gel kho, napa ho le thi. Sa in, ti chu nakhohsah jal a chu. Hichan geiya hi, nasol na. Chun, chunga nasei u, pa ko pe ko, mite ho, pe len. Chan chu, kan sei na, ni, tin. Tuni ha chu, ni pa ko ko. Ka kio la thei lou. Ka kio la ka lung la. Jinga hi. Vohcha khat tha ding kiti. Jong le bong chu kiti la. Bong hi. Ya kibol ding ka ti. Ka kigel la. Puia mun lang hi akisei sei ye ye ngam o ti. Alung along. Ilung along isei le, heng heng. Tai lo, he, lunggel khom tu, dei pi le, ai ve se ko na mai. A me bi na ai mo ka. To ke je la, ko lam na ka sa. Bong chu. Tuni la jong pasa ka tu ni lo ta. Naopui na an chu. Kibol hen la. Bo chu a la na ki ni. Ti chu ka na gel. Hicha chu i bol ta de am ti jong chu ka gel. Ai chu tuni chu sa sia jong chu na ki to. Ka kigel gel le. Mo na sa ki mo ni a man sa chu kin le long thela chu pen chu. A hoi e, ati e. Hichun bol u uvin, bong hi, naopui san nei taute. Bo hi, kiha nan na mang ta ti ve. Chu, tuni la, ang kikhom, ti te ho khom a ka sei ko no. Sa tu wa ding ka ti jong hi ko. Ngai. Chu bol le. Yes, yes, ati ya. Ai ti ya. Eima gel a pha ti a chu bol ding ai. Ai ti a pan gel a. Ai ti mo chu. Kikhom pi ti a. Iya, thim hi na. Hiche insunga hi, Tia hi tu kola hi ka penna hi ani na ti ding ahi. Het ve a. Thim, thim mo lam thiam kera. Tia hi tabang ka hi. Atu kola tung chu kiong ta sa lam lo ka hi. Ka ngap lel kei. Kichen lang a dang khet kibol. Ama jong la. Kam le pa ni, tum program bol den kit nei lam ka chi khat. Kila ei kit ta lo. Ini na tion thara la upa lam kit ta lo. I long in da, i mo. Kei hung ka lung men den. Chu, i nget na hin, ka nei ka si, ka sei jong ka het pon, ka sa jong ka het pon, lunggel jong ka het. Ama a, bol lou hai mo ta chu ki bol ko mai. Lunggel na jong, chen gam ka da lunggel na. Kinei thei lou ahi, ahi. Hethem ding lam, kon te, kon te ho. Ka bol thei lam jong le. Ka hin dan, ka bol dan ho, ni hethem pi uva. Ngai dam ni chen ni ka hung ta. Jinga hi, kilhahna kin chu, nei ding ahi. Tuni ta sum le pai ni kono ding le kei tu na. Athu kisei ding ahi. Jinga hi, nangho hi, ama, na seng sa mo. Ahithei ahile, pa hi, en ni hi. Sa tau hi, jing nai na. No, na jong pa. Kio na pa, ti ka na jong pa. En hon ning ka chu, kin no chu. I bol doh a phan ti ka sei doh nom e na. Chule, sa bol ding hi, keiho lang hi tucha jong a ki am ding hi, in nei ngen ta. Nang kon te ho hi tucha nang jao e, nang jao lou ham. Nang jao lou le chun program chu sei vang uva chung kino pha ding khet in a um na. Jingkah le, tucha um ho si le, langa tucha ho na. Ho si chu, kima tho vin lang. Jingkah ina ngen dingin chun gong le chinu ka sei nom e. Kichu jing lam program ding sa tha, hen ni ho chu. Kibun chu ho chu, ano khat kan ta la ahi in. En ka chu kin le jong ho sei ding bol ding ho chu bol ding ahi in. Hichen chu tuni la a kan sei lou na kan ti. Tuni la a in nei te ho in jong thilpha bol ji khet, bol na ding khet ka nei uvin chu, nupi te ho, nu te ho, kihou tin, kilop lop na ding nei uvin chu. Chu chu ka tin sa na. Abon le, abon tauva, tute chate ho ka thei, mai mai chu. Pathen lungset in nahon jong abol thei kham kham nan bol uvin, keiho hi nei le lou te kahiuvin, neilou ngah lou te kahiuvin. Tute kipana hilou le nangho jong theina thei chan boldoh jou ding jong kahipouvin, hijongle tute kangailut nau le vang kathumpi nau ding toh kilhon a, tute ho hi thilpeh neocha cha kan gonpeh uvin, nahon thil mantam tah tah nin pohpeh uvin, kihon vang tute ho a kipana kham ding neocha ka bolpeh jou pouvin, ka mu mama in, hijongle Pathen in abonchauvin, puiho jouse, anu le pa in, insung mite ho jouse Pathen in panpui boh uvin tin, kangsel uvin tin, neocha cha kan ti nom u tukhun, api in atute thilpeh ho hi, api in thilpeh uvin hin lepeh uvin tin, apuibohna te hin hou uvin tin, chujou teng le pute lang thisin, maicham hin chi a taona khat na. Ana pi to, damsel bol le chi ta chi ke. To le na hin sim to na. Vang ko boi mu. Ni le na nan sim to. Chilang, chilang, ngau, chilang, koi, ke phan ngau, ji, ji, ta. Ya, khotro, khotro. Ang jo. Hello. Wan le, api kin kan ho le, kham tangin. Pui la la. Avan le mi upa, nang le ngam, ma sai ki hu ka ka lu ni pa ti ni. Nang ve no, nang ve no. Enu. Enu de na pi ta le, chilang ve ni. Kham tang phet a bom in kan hul kiri, Pathen in phet te go nan tam so. Nang ve. Ka heng pa ke. Ka khu ke de ta ni ni na. Avan le, kin le di. Pathen in phat thei bol dam so de no. Ka heng pa. Ban ban na hi yang de na na ya yang. Oi le hoi them, keima min phunu, Pathen in phat thei bol nan chanu chapan sa nan dam so de no. Ang dan ke, tai ke. Ang sabi. Awa them. Aban le, neinu boi. Pathen in phat thei bol dam so de no. Aban le ngai nei lam ma lo. Henu lim na kikam nai lo pia. Ma si nia nia. Adi langin ve. Aban le, thiang, thiang, thiang nong no. Alan ma kim le hoi. Kei tunu, nang nei bangin. Hiche Vaohing te tunu ama jong phatthei boh hen lang, Pathen in phatthei boh hen damsot hen o, asan peh peh kan boh. Ama hoi peh ni asan peh. Ama khova chihna hin pui in. Chule, sum le pai a phatthei boh a, vanglhang a phatthei hin boh a, damtheina phatthei hin boh a. Anu apa lungtoh, api apu lungtoh, insunga dinga, sinthei umtah le manthei umtah, chanu chapa hise theina diuvin, katute jouse din katahpeh uvin ahi. Kabol thei sun u kipana kham hijongle, thil neocha cha thilpeh kanbol ho jong, ahinkhuva, kipana neiuva, lungnop chomna neiuva, amahon jong thilpha hitobang bolna dinga hi, kisinsah jeh, hetbena nei theina dingin kataopeh kit un ahi. Maicham hung kiluidoh jong Pakai nangman kapu Abraham Isaac maicham phattheina boh a, nalolhinpeh bangin, athenglouna chang neisuhthengpeh uva, gimnamtui a neisampeh uva, nangaichat chengse uva dinga lolhinna maicham neisohpeh din jong nakhut a kalhan in ahi. Hingjing Pathen, mimol tah kamtheng lou, lhasam tah hiu jongleng, katute hon ngaichatna lentah neipuma tohgon nei vang kalson nauva, kahetsun u le katheisun uva namin thengpen a, navangbohna ngaicha kataopeh nau, kakhelna neingaidam uvin, Pathen neibohpeh uvin tia hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Tuni lha, program te ho, Pathen jal a, keiya um thei jeh in, Pathen ithangvah uvin. Tuna chai nu hing in, Houbung Headman pa, Taokhum khan a chun, chu phat chai nu hing tan te na. Taona kaman masangin, chomcha hung nei te na. Pastor pa, chu ka chu, ama lang Molhoi a um in tulai, Molhoi connect um lou. Sia chu, ka chu met thong lou jeh hin, keima min chu, jalsah taona kati dan bol. Nalha pung sei jeng in phone in, miss call amu jeh chun, ipi thu ham tin kasei le. Na pan thei nang ti tham, pan thei. Chu, sa kei kan, sa kita lou ding. Ngam hi pastor pa, pastor le, kin thing pa pang ding hi, chu na. Ani thei pang te, chu na kan sei. Kipa thu hin kasei nom hi. Aban le, ani nom na chu na. Koi a chi ta. Ka kipa thu kasei nom chu, nang hin beban lo, ka son lo chu sei ta. Tulai tah hi, tuinou hi, mi ka um lou, ka lhomna ka um ai. Mi ka lhom lai tah ti de. Lai tah hi, kisei mo che thu nga, ti bui ta ka um lai tah hin. Nang ka sung tu ha ka hung le. Kolai na ta tin jing le. Ba siam na kinga ni. Ami hon jong ka vet le. Tahsa mi a vet le ba chu janang thei mo na tang. Na thau chut chut. Mo na kilep na ka le le mang jan. Lungmon um le. Ka pani nu jong susun iten uva, ka men a tul keng kum. Na hoi che chen lha ring kiti na kilha ra ro la pareng kati an kan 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 ma. Kipa me. Kipa me kati. Chule, ngailut khohsah jal a, asen nan kila uva. Mi kisei lam te suan, ai kiti da ham na, nang kipe, ama in suan a mi hi cha cha, ai lo chi ti ti. Ti tai ma nang kipe hi. Ichi kho chu imacha chu kihi pon. Atui no kiti chu kholui tah chu nahi tan na. Pate va he su, he sa nu ho, he tin. Le, tai he. Ana he ho ding a kholui tah hi. Tua, abul lang na hello, tua mu ho hin. Ko neo, mi me ni. Imacha kai va kati na jong chu hi di. Kholui tah ni, na la ko na la no mi. Tua hi insong, insong ko ma cheng. Tua chu, va sik sik hin tin na la ko ji chu. In ni ve ke. Mi 10. Ana kitu a, athimo, akamo, ati je, athimo. Angen na de si. Ei, vang a choi hi ti ki. Athimo, akamo. In, asa ta ki mi zo. Tan ya ko wa tui no mu mi no hin tin, susun te ni chen. Insung ko sa sa wa tin, ki mo pu te mo no. Ko ma chu. Ita hi pan nan la si va hi ti ka mu. Chu chu ba tu kan. Ka ngailutna sipai salam kan ti. Ko la ho cha lut ni te sung lut lai le na. Ka di hi. Chi chi hin. Susun hi, hichin sunga dinga sei dinga chu, bolcha na chen lai uva hi, ipi ham, tucha jong hi, haosa jong hi, ti tai ba hen amen ho hin na. Ama hin, NREGS sung sunga chu, keiho ka hi, ama hin, kum pa na pu hin bolcha hi. Ai jong le. Tu le la, ti jong a ho, inchen, ama insung su ho ti diu ham. Khet jeh a chu, alou thei lou a, hung kitol hao le, chakah vang chen. Chakah va chen lai hung chu ka ngaito le, susun hi, inchen ngen kihahsa, kihahsa chi na, amani, hahsa hon nei. Thing a chen hon nei. Chandel langa lekha sim be kit. Chihna hena khohsah dan. Ahilou tun kigenthei le jong na phat khat le ti kinepna khat nei dan. Atahsan ding dan kati. Hichan geiya chu pan hin la mi pasal ahi. Atom ngai jal hin. Abol bol nai kon chu ta bang mi hi chun. Akah le school oja bang in ti chun na an bang hon. Kana thi than ang bang hon. Ai, chun le kal le phat di. Akitup lou than tum ho ji jong hin tin, Lamka lang ho chi chu. Ahin ama jong hi, hiche tuinu, apute ho insung mi ding ti taute. Khohsah tah mi, ngailu tah mi hi ti kin kana het ding chu hin. Ahivangin sei bang uva hi, atun panin kapi lou in. Ichapa, inaopa, Thangmang, Thangkhomang, hin dan thip lou le. Ipi ham, character loss, everything loss kiti chu ama hi hi. Hitobang dinmun khat anei jeh chun, kineppi theilou, umbom sem theilou, dinmun taute gom jala sei ding. Sem phet theilou dinmun ham jeh ahi. Hiti le le ahi chave chapang a hiti la mai. Tuna jana ipi ti ham kahe pon. Jan la chu kamu jap na kati le tuna ja pon ipi ti ham kati le jan la chu. Akiphin na nung jam ti he. Ipi akiphin a jam he ta lou na. Ai kipol ta lou. Ama hi asa ka leng nui da na pang ko. Alung hi mo pha le kiphin na bol tha jam ko. Iti ho ding mo ka kidon ta lou. Hi na hon gel le chin iti dan na. Ama le le. Pasal a ama kipum lou ham kham le lu jong le jao pha lam chun na lum thim va. Agel jong ngam mai thil hi na. So, ina gel kha wa jong le thil mo che. Ti su kan sei ni tin so son sunga tuna kipa thu kan sei ni le insung mite na pu nau. Sunga kipana kan sei ni hin tin. Tulai tah hi gal nei hi ve. I gal lou jong kichai jong ahi pon. Tuni jong chu titan sei, kung lang, koi lang lang kikap tona ho chu WhatsApp i mo diu ka tahsan. Kitabang a hi Kukite hi, gal a i bol nung tan tan lou, ipi ham tha ding, mat ding, del ding, i chung uva hi mi khut cha tan tan a hi, amun mun a, min i cho lai tah uve. Hijongle, hitabang a, eihon, i pu i pa te han sepi ka son an culture kiti hi. Tho them u hi, nangho jong na vangpha, keiho jong na vangpha kai na. Pathen phatthei boh ihiuve. Ti hi Pathen loupina dinga, jo jouse jal a chu kipa thu kahin sei hin tin. Nang nu chu ka ngaito le, lungou donna tamtah um ding ahi. Ajeh chu mi umlou jeh chu. Iti kipet ding ham, iti ding ham tina lungou thei mai thei. Hiche chungchon a chu benu le bepa jong hi lungkham hon dan ahi. Jana khosa jong chu nupi hon pum pu so va na na. Na ho hung ding ta. Ajo le kimin si ve sen ta ta. Am kam kon nupi hon pum pu na so va. Tu sa kat na ni to. Chu ko na bol na na. Hichan gei a chu kilhasam ahi na. Thim u te, ti chu kipana chungchon a chu neo khat kahin sei hin tin. Tuin bepa nan vailhah tauvin jing le, jing a chu kinou chu, ipi ham, alala tute ho, aphal dungjui a gang ding, angan dungjui a chu ngan ding tina tabang ahitai na. Kouna vang chu 10 AM kiti. Ahivang a chu iti ana gang kiti le 10 AM masang a chu vang chu kine men lou mai thei na. Chu chu tin akhoh pon. Tuchang ho tute ho iphal uva le, iphal dungjui uva chu, imalang ding chu nei jing e. Chuchu, nei kahin sei be hin tin, pate ho, che pate ho, kavet le, ahen khat le ni nang ja uvin nute ho, pate ho. Hiche khosung tun ni veu le sin. Achua, tunia kin nei teni, kin nei pa le bepa pang teni, ahen pen ahi tan na. Amani bana kihou kai ta. Tahsa inchen khosah dinga chu khodang toh iti gel a le. Keima mare hiu tu apara 10 years nunglang chu ka ngaito le. Tu ka hin comment ho ka lung hatah a leng ji. Achu khote um talou. Ahen pa ti ding um talou e. Achu ten ka u e. Pa ti ding mong mong um talou dinmun a ka khosah uva ka chi hi. Ka vangset lou ti da. Ka da hin. Hitabang dinmun chu lhasam tah dinmun chu kahi, ati tai. Jongle Pathen sunga, Pathen jal a chu, tah atia, kikhap a, kitu ham ham a kiche ahi chu. Hichu hin tin. Chanu, Phaning le chate jong hi Phaning keu keu ahipon. Changel nu sei ti le, hiche insunga kanaote ho hi. Afel ti vin. No, Phaning hi iti nahet lou kahepon. Phaning ahin anaote dang dang ho jong na. Aphel aphel thei. Ajite ho jong hi, iti ham, lau le chin, ala them lou uva le, angei mo ta su thei na. Ajite ho jong hi, ipi ti sei dem, amaho deidan a hei thei. Ahilou le amaho ache khel ding jong semtuh thei. Leu dinmun tabang hi. Kanaote ho hin, thaneina kiti ham, abol theina kiti ham, anei ve na. Hiche hi, kavet a le, kakipapi ve. Ama hin, anaote dang dang ho hi. Pathen lungset a chu, anu le apa kilom hen nahile. Katei, nachate ho jong kinunglah doh, namen na ding ham thi, nathi ve. Atah tah sia chu na. Uni hi, Pharom. Tousen tin asei kei jong ham o, ti le kichai kom na. Ujamlun hi ja, asei banga chu, bepan sei banga chu. Pom tak hap kha. Asei jiem lou phat langa hi. Ahivang jal le, asei jal le. Insung ngen ijeh uva kasei bou na. Ahitabang chu, ahi. Aphat behseh jin acheng mo ti ding jong chum dih kit. Mi chu aphat pou pou a le lampi pi chu um ve ve kit. Ahitabang khat chu hin, hitia chun kicha chate, naote ho jong hi. Kaven, aphal thei uvin. Ahivangin tuna kasei nom chu naphel pau hi. Apha lama percent nahat sasa kum ding hi kadeisah. Namin hi Phaning ahin, apha apha, anina ning ding. Tina tabang ahi. Ipi pu te hin min asah hi, mo na asah lou hin na. Meaning nei asah ji. Gal lai peng khat chu ipi ham ithem khat la uvin tin, vo uvin tin. Ahilou le, ang minthang ding dei khat jong chu athang kit khat toh, koi tha tabang ti khat bol uvin tin na. Nang Phaning nahin, alunna mun a hi, tuchan a, ichan gei a, apha natoh doh a, thilpha nabol doh a, ning jeng jong a, ipi nabol doh a, mi nakingaito ngai. Tua hi nakilha ding ahin, jing nikho le lhahna chu kisem ding ahitai. Hichu, tu masanga pat a nakilhah jou kah jong hi, ipi ham akikhelna um ding khat hi nangaito ngai. Ti kavai lhah. Hiche kikhelna um ding pa chu inchen, tuchan a nangailut a nasem dan sanga hi, ichan a pan kalah ding ham. Kachate chunga, kaji chunga, kalhahna insunga dinga ti hi. Nagel phet kit ding ti hi kadeisah ahi. Ipi ham ta tuchan a hinkho namanna sung, nalhahna sunga, nalhunna insunga ti taute. Phung sunga dinga chu mi upa, mi bul khat nahi chu ajon natehpu neo nasimsah. Kingapna thotho ding ahi ve. Kingapna thei, kingapna ding dinmuna lhung nahin, kingapna thei ding minu ding chu kahi hinam ti nakinel. Ipi ham ta kingapna thei kai kai he tu kadinmuna tia le, khel thei thei nakhel ding ti le. Mihem hi gancha ti kikhehna chu plan isem thei uvin, lunggel nei thei, asi apa idet khen thei uvin. Ikikhehna chu chu hi. Gancha kihi pon. Hiche vang hi mi unu ding nahi thei he. Tia mi khat nangailut tah a nahi na le nalah le ding ahi. Mi unu chonna chu hiti ding ahi. Minu khat hiti ding ahi, tia kihilna kipohna ho hi. Tolkhehsah lou nakilah le. Chutile, khonung le, Phaneng kiti hi, amin taton, mi phatah ahi. Ama jal insung, ama lunggel se, imalam jouse, aneng in anom e, ti thei dinmun chu um ding tina ahi na. Pathen a kingai a, Pathen a jung phu dada, thil aphat dungjui a ei le ei update kibol thei ngai chu mihem in chu nei ngai ati. Tulha a, jing nikho lam chu le kei, hiche ho kasei na phat um talou ding ahi chu. Tulha hi, eima ho sung kah chu na, kingailut kikhohsahna jal a chu kan sei be hin tin. Chen chun hin chai tang katin. Taona mang ding kahin, kadin doh ngei jeh a chu chang khat chang ni pen chu kakipana le, ikingailutna ho sei katin, tilkhona chang khat chang ni sei katin, tapat kan lah hin, kon tho ta a, achei chen ito nau chunga kachung seh a kipa thu kan pung kit e. Abon chau tha khel in keiman taona nei kate. Ngailutna le khotona din, ka Pau hingjing Pathen. Ka pu ka pa teu phattheina boh in, chondan hoi tahtah, umchan pha tahtah na pe in. Tucha nupa kah a kingailutna dinga, kingailutna khaogui semhoina le semphatna dingin, chonchan pha nana pe in. Tunin hiche chonchan pha Khasang culture hi, keihon jong kajui thei uvin. Kagon kangaito bang uvin, hiche chondan kahin juina pau hi, tunlhah hin kipana thanom tah in kakilem uvin, kin jong kahin chai thei uvin, tunlhah dingin, hichen hin, achaina kahung tauvin. Kaphat sung seuva jong, kabol katohna sung uva, kakipah khom uvin, kanui khom uvin, kitilkhouna thu kasei uvin, khonunga hung lhung dinga kitilkhouna jong kanei uvin. Hiho jouse kakhel nau ngaidam kathum in, kabolna sung, katohna sung uva aphachom jouse phatthei neibohpeh dinga katao kit ahi. Tun hung kilhadoh ung ting, jan choldona phat bih kanei diu ahi. Thimel pa kacholdo nau a nangman lhamong a neiumsah uva, lungmong a neicholdosah uva, kacholdo nau jan jong jan pha hina dingin katao u ahi. Kipah le thanom a jingkah khovah melhoi tahtah lhon a kajing thou kit uva. Jing nikho a dinga kakinep nau kagon program ho hi damna neipuma kipah tah a kana banjop thei kit kah seuvin, lhagao vin neiumpi jing uvin tia hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Chate hi Pakai a kum gou ahiuve. Christa huhhingna hong sunga pui. Tuchunga puten sai kha pui chi he. Dania bong khat khat tu kala chi bong khat khat he. Bala he, bala he, bala he. Ajum na hoi lai bai ya. Ai sa, ajum na hoi lai hama. Jum thei lou hama. Ai, ana hi. Bai, bai. Luna ta. Ti uvin lang na. Uten, ute lang saba hin ti uvin lang. Hung kile to ta di ule. Tuin, i saba tu masang tu na kihet diu chu hi jenge. Hichea, sathin hung kithil in a, selguh ahi. Tua hi kan hi la dingin, khet kan kan di. Hichu, tununga na kikin ding uva chu, hung kibol ding ahi na. Saba chu iti hin damsang suh pen tri ba. No thei ding. Tua, hiche khet ka pu hi. Khet, men khet na nei nalai ve. Ti hi, ahet chit na. Hiche hi kan pu ahi in, tun ve pan in, hung kisan pan. Tuna ve ngai hi. Hichu ahet thim le. I chin jing ding vang kibol le. Hichu ka hetsah nei ding. Tuni a, i bol khel, toh khel um le, ngai le bol khel um. I bol ta toh kha um, ama hi Pathen ta khan. Tuni a kin chu hichan kai ta e. Ngata, ngata, ngata. Bosa, bosa. Bosa lo, bosa lo. Lungset tah in, langa, kilhahna lang in, langa, inpi lang hi hin jon tau chun phante, phat i pel ba doi tai. Aja te pan an jon an phun hei tan. Soson le, kaning to chakang sese lang to. Tuni hi, no, let ni hi. Malanga hi, det chera na tu ngai. Na kikim mo mo ta. Na kikim pa pro la. Pet le ta. Phat panna nei taute. Masa penpen in, tuni nikho chanu Phaning ahin, chule naopui kin kikopna diuva program nagon ho. Pathen phatthei eiboh uva. Jan lha in, hung kalson ho phat ho tun sai uvin. Tuni nikho hi, in neite program ho, phatdohna kin ho. Pan thiam tah jeh uvin. I taonau sang, i kin i program ho, aban ban sa eipui u, ichan ihin lut kit u hingjing Pathen chu thangvahna sangpen ipeuvin ahi. Jan lha in jong neokhat clarification kana bol in. Ahivangin tuni hi mi tampi hung kit jeh chun seichetna khat thah nei inge katin. Hiche sunga minister ahin, Khulet Haokip akiti in. Hiche pa hi minister contact ahi, tin het tin din tin. Minister atahtah mong mong chu gamgi pastor pa, Pastor Letminlal in eibolpeh ding ahi ti chu, tuna hung thah ho sese het thei dinga chu kan thah suhchet hin tin. Keini communication hoilou ana um jeh a chu kihuhmatna ana um theilou jeh a chu hiche hin asuhdoh kha ahi ti chu kan seichet hin tin. I program diu chomcha ichena diu hin phongdoh inge katin. Contact hin tin aban le phat patna taona hi Men Department, Tuinou Men Department Chairman pa, Pa Solal kasei ahin, ama hung thei pon. Ama hung thei talou jeh chun, Pa Jampao insung mipa ahin, ama in phat patna taona neipeh tauvin tin, cheu teng le Nu Vahnei, in neinu in, maicham luidohna hin nei intin, thusei nom jong le hin sei intin. Chi maicham luidoh kin hung kichai teng le, insung mite ho phat hung pe intin. Insung mite ho phat a hi, insung mite ho kipa thusei nom sei diu, thilpeh bol nom ho jong ibol diu. Insung mite seh seh ana hin tin. Hichu teng le chun, nugol ho jong phat bik khat kan pe ding ahin, nugol ho phat bik kichai teng le, khosunga anu te apa te ho koi toh individual a thilpeh nei nom, ama le ama ho phat kan pe ding ahi. Hicho cheng chung kichai teng le, Minister pan phat la pe diu, achai chan aman tol ding tai. Phat hi chomcha ding ahin, thalum tan pen la chiu te. Hiche kitepna hin tin tuin taona mang ding Pa Jampao, ama phat kan pe. Pao me, Pathen in eilungset uvin, custom te ho, ban ban chan hung chalin, tu hi achaina kei in pui lhung tauvin. In no. Pa thu sei, Pathen ka thangvah e. Ahung jouse chunga ka kipah e. Nabonchauvin Pakai Jesu min in chibai kahin bol uve. Taona nei u te lhasam pen jong le, Pathen in nang tharo Pathen in pa jong le. Ngailutna sangpen, eingailu a, van mun thenga um kahinnau Pa Pakai, vannoi kimu thei le mun teni, van le tol thu kisei, kichat tia tin seh ni. Achung le nitin in koi in, Pa Pakai, leiset kalen nauva hin, lunggimna lungkhamna tampi um jongle, tuni nachate ho neilungset uvin, neingailu uvin, tu phat tan jong din, nache chanu lhalou thei in, phat hoitah, in hoitah neipeh jal un, nanga kipa thu sei in namin kathangvah uvin ahi. Kabol u hi, in, custom u, chon pa chon, ahilou le, Pakai, ijakai a kilhahna kanei ding chungchang uva hin, nangma, Lhagao Theng in lamkai uvin lang, kivaihomnau din lasa pastor ho mangcha, mipi ho neimangcha uva, Pakai kapha rou hi, boina imacha um lou hela, phatecha kachai theina diuvin, kapha rou jouseu, kabol ding, katoh ding, kasei ding ho jouseu hi thangvah kamin, nakhut tengin dang uvin, eihuhhingpu Jesu mina tao u ahi. Amen. In le nun maicham um ding ho tai. Hichu phat ding khat chu cha le na koi u tin. Lemna thu insung mi thakhat in lemna thu chomcha khat sei katin. Tuni nikho a, asapen a hitabang kin gon eina uva, Pastor, Gambih Pastor pa, tepna, hetsahna, vaigei tah jong ana kinei dungjuiyin, ama jong pan hung la in, hiche jeh chun, insung mite ho jouse thakhel in, kipa thu hen lang jongle, lemna hijongle, lemna tiu te, lemna salam kahin pe e, insung mite thakhel in. Chuchu hin tin, aban teng le nugol a kiminphah ho jouse jong thanom tah in, na kin u khoh tahtah, natoh diu khoh tahtah, nahin dalha uvin, nahung kalson uvin, hiche kin lolhin ding le, na kiminphah nau suhmolsona dingin, nahung kalson uvin. Nugol hina ho jouse jong, nachung cheh uva kipa thu kahin phong in, Jesu min in salam chibai kahin peuve. Nugol a hung sese na phat cha khat hung dingdoh tadiu vo. Nugol, tuni nugol a kiminphah hung ho sese na. Nugol ho. Camera khat veng kitol le nang an kam khat ding tadiu vo na. Kipa umin. Nachung cheh uva kipa thu kahin phong e, tou tau te. Abanin tuchung kalson a, hiche kin tohdohna ding ahin, tucha ngai in. Hia chu tucha ho, khosunga hihen lang, mun chom chom a hijongle, akiminphah ho jong, jan a hung jong umin, tujingkah hung kalson jong umin. Kin ho jouse, nangho jal in, in neh tui don. Bol ding toh ding ijakai hi achalha thei in. Tuchunga tucha kiminphah a, tucha hina hung kalson ho jouse jong kachung cheh uva, insung mite hon kipa thu kahin phong uve. Hichu hin tin, chung chuna hung kalson lang ho jong, jan a jong neo hin seuvin, tuchung hi, chanu kilhahna ding le naopui kin a hung kalson lah hin, hiche khosunga kachen kit lou ti tang kate. Hiche khosunga chen kit la dinga, kilhahna dinga hung kalson, naopuina dinga hung kalson lah a, van, chapa hon sei le. Gol a dinga khat nai tai, kati ho de. Khosunga bus hin kipui a, naopui a, kilhahna kin a hung kalson hi, um kha nailou hin, akhatna nei uvin. Hia chu tunia jong, nangho, nin gel kho u le, ipi ham, nei ngaisang lou ti dong, ka thanop lou. Nei ngailut lou chu hichan chu ahin sohdoh sa ahi jeh in. Tute ho, hung kalson ho jouse jong, nachung uva seijou lou kipa thu, napute hon kahin phong uve. Chu Pakai in kahin phong lou kei hin tin. Abana, sah le lhanga, tuinou te kiti le, ate hi themcha khat ahin, tamlou kahiuvin, in 10 val bep kahiuvin. Adang sese hi, mun chom a, Lamka lang hen lang, Aigejang lang, Chakap lang, Tiphaicham, mun chom chom a hi, kakithe cheh uve. Tuchunga hin, insung mi hijongle, akikou lou le, kajah lou pi, tia, hu lou ding, lou um da lou hin. Hia chu, kouna hi insung mi hon anei soh kei uvin, kakihet khel lou le, kouna dungjuia insung mi ho, tuni kin a dinga kahin ho jouse jong, insung mi ho mama thakhel in nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit ahi. Chuhin tin chu chung chona min phah dinga lom min phah lom a le, akoi hijongle, hiche kin a kahin hung lou ho jouse, nachung uva kipa thu kahin phong ahi. Chuchu ikilim nau. Chomcha keiman phat kahin lah hin tin, tuin phat bana cha lou tin, insung mite phat kahin pe ding ahi. Insung mite phat kahin pe sunga hi thilpeh, adeh deh a thilpeh ibol jiuvin na. Hiche ho hen lang kipa thu jongle seilou a khom jong insung mite pedoh ding kiti phot phot le, nasei ding ho, nasei nom ho, naseina phat, nabolna phat ho kahin pe e, insung mi ho phat. Lai le kihou. Hung kihou uvin tin, hung kihou uvin tin, phat bana cha lou tin. Nugol ho phat kapeh ding ti. Phat hi kasei banga chu kapat pat le katol jel ding kati hin, akinom ho chu bana kakou thu ding. Nugol ho phat. Amen. Nugol ho phat a chu. Kei kahung din ding hin, kei hi, kami hina, ka o hi, kithing jui hin, in nuisat hi bo. Tuni a kikhom jouse nabonchauvin, nagol ho min in chibai salam khat. Tuni a nu ol ho na an thodoh. Asum a hi 10,700 ahin. Sum marup loi khat umin, chua chun 5,000 an sepdoh uvin. Ponve 20 kitohdoh in. Gas posi apenpi numei CC in an bolpeh uve. Spoon set khat toh, nylon basket khat, Sintex si le twinou lugu CC in an toh uve. Le nylon bucket khat, nylon pong len khat toh, khutcham pong khat ahi e. Chong chu lugu la ahin, hiche list hi Phaneng in lungset tah in lahpeh u. Pathen in phattheina boh intin, na khong chan na minu lolhing tah hung hin lang. Na phatna ho hung kijah phat le, na gol na chan khompi, na nite, na sopi ho, kana kipah diu ahi. Pathen in malsomna tinchang toh vang na boh tahen, ka kipah e. Amen. Pathen in lungset uvin. Keihon jong hahsa tah le lou le neilou tah hin jong leng, tute ho ngailutna le lungsetna jal in kabol thei kham kham jal jal a kabol u hin, ahoi apha tah a kabol lou lou u hin. Amaho a kingailut vetsahna a kabol u hin tin tun, amasapen in pon le tina kiti ham. Kingailut vetsahna, amahon jong jan lha in hol u hi jeh chun kihon jong pon holna kahin nei u kati, tun na kin in. Kahin kou kou hi, neihin dingdoh peh diuvin temna kahin nei, akhatna hi Pa Jamkhotinthang apa. Ala thei pen pen hen la, la je je te na. Anina hi Pa Sonkholet ajipa. Akijih tabang banga kahin bansan lha ding jeng. Chubana kiginna in neipeh diuvin Pa Lunkhojang anaopa. Alina Pa Saithang. Ana kiginna thei diuvin abonin khatvei simlhahna hin ngai ne. Angana Pa Tongzalet, Thanggoulen, Tongkhochon, Pa Kampu, Pa Lunthang, Bepa, Tubulpa, Pa Seikhopao, Pa Jamkholal, Pa Hang. Tun angana Pa Thongzalet ama tun hin dinpeh diuvin kahin tem e. Pa Tongzalet jo ahi. Gupna Thanggoulen akiti. Sagina Tongkhochon. Be hi achai pat le gimnei tah hi be pum ding. Getna Pa Kampu. Kona Pa Lunthang. Somna Bepa. 11na Tubulpa. 12na Pa Seikhopao. 13na Pa Jamkholal. 14na Pahang, Pa Pahang. Abana numei langa hon kiginpi diuvin khatvei simlhahna hin nei. Pi Tinjahat, Ni Lunkhonem, Phaning, Tinkhochin, Lamkhoning, Vevei, Venu, Tubulnu, Ningkhokim, Tinneikim, Lamneivah. Tun akhatna ilahpeh diuvin, Pi Tinjahat ama chu kahin kou e. Nina Ni Lunkhonem. Thumna Phaning. Ji ta bama kan sim de, jinei lou, kina lou hin jo khat. Khat le. Lina Tinkhochin. Ngana Lamkhoning. Lamkhoning. Gupna a Vevei. Sagina Benu. Getna Tuboinu. Kona Ningkhokim. Somna Tinneikim. 11na, Lamneivah. Kibang tho. Kibang tho dan. Nei jo ki nang le, eima jat ko mai ser ser ho tamtah kijo in, na kihon u, na hon ni het thim ma bang uva chu. Ka kipana jal uva neocha cha, kipa vetsahna a kan bol u ahi bouvin, nahon jong ngailutna jal a nei sanpi diuvin, nachung uva kipa thu kahin sei in. Tua hi, adinga dinga thil keng ho hi kan lah doh diu ahi. Pa Seikhulun. Keima din pet doh in, keiho, kei le apa in, keima ni hi nan bel ka pi ni hin, in ti ro ta na le. Yo, in ti ro. Bepan chu hoi na kikoi kit ti ta na. Chua choidoh thei sese chun kichoidoh hin, choidoh thei lou jong pasal pi um e, lu khat na lunggel khat na ti. Amen. Mite a kon phat chu na ngai tau le. Tua hi koi tabang, ja kan sei banga chu individual a thilpeh nei nom, ama le ama ho phat ho kipen tin. Cheu teng le, koi tabang. Hiche hi program achaina hi ding ahi tan na. Hiche tolhahna pa, pa kan pe le program kichai jing ding tin nei. Koi tabang tuchung program a, tuni program a hi, thu chang khat chang ni beh. Kasei nu, kasei hi, na ne ha, kamut thei kai hi, ti bu siam kan le na. Nin hetsah diu phat kapeh thei u hi. Hiche tun individual thilpeh nei nom mo. Hiche hi, hiche pe pe kati. Hiche hi belkang khap sagi. Ahi, hiche hi kei le Lalam in. Tuinou chanu kilha ho na. Chanu kilha ho hi, belkang khap sagi hi kan bol jom pe hon ahi, tuna jong chu. Ngailut jal a, Nu Phaneng le insung mite hon. Keiho insung mi mina, nikchin diuva kan pe hin, abana hoi le, haosapu, haosaten. Jong hiti bangma chu chanu kilha ho hi. Belkang khap sagi ni chu ji jiu hin, chiang tuan ho hi. Chuchu hin tin, adang um nalai a le phat a kihon pe nai je, in tin le phat ni nom. Amasa, hitabang phat pha, eimusah uva, Pathen thangvahna kan pe masapen in. Tuni nikho hi keihon jong kipana jal in, ka u nung ka nao te ho sese an pui ho hi, keihon jong kine hen lang la thil tampi bolpeh thei hin ahinla, keihon jong ka nei kham kham uva hiche hi amahon, agang te ho le anu te mitmuna dinga, naopuina hi bel khat hi kahin gonpeh uve. Apa te ho le ani te ho. Anu te ho jong. Hello na. Kipa me. Kipa men. Ni ho chunga jong insung mite hon kipa thu hon kiphong e. Tun phat bana cha lou tin tua hi vahchoi la kana ngai diu Nu Phathing. Aman la kan sa pi vin tin chiu ting le pastor pan phat an kilu de che chen na hi dei tai. Hello, hello, hello. Tuni kipa nikho ahi jeh in, ken jong them hih jong leng, Pathen vahchoina dingin Ebenezer ti khu hin sang e. Hello, hello, hello. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Eima hatna ka lhing jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi kahi mo ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Hichan chana neipui hoi hi aloupui e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen loupina chang ta. Ei, Pamei. Pamei, program hi Pastor pa kan pe pe tan. Ijep lou ding dinmun in um in nahet them u te. Tua hi Pa Tonglet in phat beh khat kanei nom in tin. An dan hi jo kasei ma chu kipe hile nilhah le mu lou mai thei. Hia chu ma phat kipe in tin. Nao tumin ma la khat beh kasah lou le, kakiha sih kai behseh ti kit. Ama nao len bol jou teng le la khat na ngai kit u tin na. Kakhai tai. Kichi kel si vang chu, ai, ai, piang tang siang am khat la kan nung hon kit mai te. Tuin Pa Tonglet phat peu te. Tunia hitabang program inei thei nau hi, Thangneng nu le pa, Niamlun te, Pathen le khosunga haosapi le haosapu, haosate jeh u ahi. Heti kan houbung lamkai te ho, khanglai lamkai te ho. Ateng le, jeh a bei a sopi u le nao, nu lam nu ho. Chung chuna, gambih a, pastor pa. Muntin gamtin a, boina um henlang thilung lum jongle, eiho hiche kol a, hitabanga kilungsetna le kingailutna program ho iman thei jiuvin kakipah uvin. Keiho jong kalolhing lheh jeng uvin. Keihon kangailut nau sangin nahon, pute langin neingailut nau sangin, nugol ho, nulamte hon, chol le nangin genthei tah in muntin a nahin delkhom uvin. Nangho jouse chunga jong kipa thu seilou ding chu. Conductor pan asei hih nama uve, ka imut theilou ding jeh a chu kahung din lou. Hichun tujan jong lupna nomtah in bus khat dimset a kahung u ahin. Keiho chu abang alangboi a hung, abang anupa hung, abang khat hung ti kahiuvin. Ahin, kabonchauvin ponsil ponven nivepeh u leu chun, in neite naget mong mong diu ahi. Akhoh didi nipeh u ahi. Achanglou tamtah kaum nalai u ahi. Bus khat na hung kitol chu ponsil pi jou kei, van nivepeh jou kei le vang chun. Nei in che lou, gep tei tei ding ahi. Ahin, ka la la khat khat ni pe ji vin jong. Ka boncha kei va chang tabang in kila jing uvin kating. Hichun, nahon jong ka boncha va nei pe tabang in la uvin kating. Kipa um behseh. Kei chun, ado di Kau Seithang le Kau Seikholun Seipao na pe u la phai tai kati hin, ahen diu ho. Chung chu na tampi nei pe. Tunia adeh a, janhi a ka thusei a jalou na um uvin. Keiho insung kah hin, inkote, leikotte hi adeh in, Ailiang te, Tuinou te, Thingsan te ho. Khenkhat nei mong mong ahi. Tuinou te, Ailiang te, Thingsan te, chanu kichen te ho hi. Mi vangpha lah jong, mi vangpha loi kahi. Keiho jong chule chu mi vangpha kachang uve. Hichun, na mi ngailut nau, na mi homtho nau, ni lim nau hi, gil kasa uvin, kei jong kakipah in, ka inkoten ipi nu hang hang jongle nangho kamu teng le kalung adam jin. Kan kava behseh lou vangin nangho jouse kamu phat le kamo va jing dan u. Cha cha jong ilonsah lou uve, jongle la nangho nu lam se nahung phat uvin, kachadon ni jong kahei ahi. Kipa um lheh jengin, tunia keihon kahol ding bang tah uvin jong keihon jong kahol thei pouvin. Hichun keiho jong, nahon jong nahetsa ma bang uvin. Ukhrul District a pat a hung kiche uva Ailiang a kiche. Akichen di di, inei kigot di le Sache a hung kiche. Sache a kona, mun khat a kichun, mun khat a kona, mun khat a kichun. Heta hi, lo neilou te mun tin a kichun ahi chun. Mi chunga thilpha kibol man lou hi le. Hichun, tuni nikhon, ipi jongle, aning le susun in, agun kham kham a chu, kahung chalo mai u ahin. Hichun, u le nao, nangho toh kimel mu mai mai ding tabanga gel lou jong ka um uvin, na mel u mu nom a ka mou te ho, ka chate ho, ka tute ho, nangho, Thaneng insung mite ho, mu nom a hung loi group jong ka um uvin. Anu apa mu nom group ka um uvin. Hijeh chun tunin, Tuinou khu le le jong hi, ave nom a hung loi jong ka um uvin. Achung chun a sachih tampak mu nom loi jong ka um uvin. Hichun janin jong sachih tampak ve loi jong aga chi e. Hichun tunin, Pathen in eilungset uvin, thilpeh jong phatah tah nin peuvin, ateng le kilom tah in pon jong neisilpeh uvin, kahung lhun nilhah a pat in sa me neinehsah uvin tun, kanung lhun teng u jongle sa tamtah neikipohsah kit nalai uvin, eijam tile kaneh chai kah uva amun lam jong kahepon, tulai nisat lai. Hichun, leiset a hin mihem lungkimna chu aumpoi. Keiho kachalou nau jong nangho, nalung u kimlou hel ding ahi, Pakai minin, kalhahsam nauva kona, nalungkim diuvin jong nangho koma kahin ti min ahi. Hichun, pa kisuh neilou te kahi jiuvin, kapa ma, ipi ham kapa hi, ahung peh le keiho hung kikhangdoh dan lam in ahile. Insung in custom khat hi, kakiphasam. Ken jong custom hi kahethem poi. Hitobang chu ahi chun. Custom chalona ding dinmun a hin, ahibang tah in na akitong thei ji poi ti toh. Tute ni hethempi diuvin lang avel in kahung tauvin. Hichun, Pastor pa jong, Pathen eilungset uvin, masang lai pastor kiti le, ate de pu ham kiti le, Pathen eilungset uvin, tulang se hi, mun tina kache le, pastor ho hi gollhang ngen chang ahi nai le, pastor ho kahe gam tapon. Ahi chu igal jong khun Jangmun a khun pastor Ngamboi kiti khat. Jangmun a kaum lai chu neocha nalai in khanglai te la, Bible chang sim a nakipan sah sah chu pastor kai kit tang. Thusei jong athem athem a fel a fel thei. Tua pastor ni ho hi English jong athem athem thei, lekha jong athem thei tauve. Tun jong chu pastor gollhang khangthah khat inei uvin ahile, gambia dinga jong vangphat umtah khat ahi. Hichun pastor pa jong tu chunga, eiva, kachate, katute, kina dinga nahung kiman thei jin jong, gollhang pastor khat, katute taopeh thei dinga naum jin jong nang chunga jong avel in kipa thu kahin phongin, ipi hijongle, Jingkah lang chun kalungthim akihon nan chun mithi thu kahin jah phat in, kei hi aiti a nama hing mi kahin. Kahetna kachihna vang atoh poi hijongle, kamihem hina mong mong hi selfish hilou, society a lut kahi. Hichun nam gentheina ho kahin gel phat kalhuh hihen na jing in, ngol jong angol kai leu jing. Hichun ipi jongle, tunia ikimanchahna ho hin, keiho, natute lang ho jong kalung u alheisel e. Hichun mihem hina suhkhel, seikhel, bolhing lou vang atam e. Ahin hiche va hin Pathen min in kingaidam u te ti chu achaina kasei nom tan, kakipah e. Amen. Pa Tonglet a konin kipa thuseina houlimna ina ngailha tauvin. Ama chun kipa thu iphong uvin atumin. Tuin Pathen vahchoi la khat anga kinunga naotum. Hiche insunga dinga Phaning naote alhum pen ahi ama hi. Ama hi, ha? Neopi joh na. Neopi joh na na hi. Aya chu naotum min a kasei ham kati a. Kilhase le la, mi na jum su ve kati le nel mo kiti. Kipa me, amasapen in tuni chun adam le hatna eipepa Pathen vahchoi um masa hen. Tunia themlou jamleng ani kila kipasahna a sa ding. Insung houbung lam a lamkhomna, phattheina ho simjom nei dia, panlou phatthei nei chansah jal u. Thil kibolna kitong jouse, Pakai jal in alolhing thei, haosatna, chihna le themna, Pakai panna chul lou ding. Lhansang in eibol nau hi, insung houbung lam a lamkhomna, phattheina ho simjom thei dia, panlou phatthei nei chansah jal u. Hinna a neipe ding hile, hing jou louna bang puchang dia, insunga nei phattheina ho, mu louva kahoupa nangsa. Lhansang in eibol nau hi, insung houbung lam a lamkhomna, phattheina ho simjom thei dia, panlou phatthei nei chansah jal u. Lhansang in eibol nau hi, insung houbung lam a lamkhomna, phattheina ho simjom thei dia, panlou phatthei nei chansah jal u. Pathen loupina chang tahen. Amen. La ngai ta, ngai ta kit tau le. Eiho hi, Hakua Kuki kiti ho na, Hakia KBC hi ve. Tia chu photo ha bolai bolai. Kipa umin, ipi le tuni, i phat te ho hi chena in chei diu ahitan, acheina khe khe in, agei hel hel in sem kate. Tu chunga hung kalson, insung mite ho, ti taute. Kilah kijon dol in, pute, hiu jong na chen, koi chu mi pu ve ti chu hiuvin. Nang kalson u hi, ka lolhin nau, ka phung jing uve. Jan lha chu, bete le tubul te vaihom, kive kom ahin, in hi tam pon. Hoi lang la na kinot uva, iti na jal khan uva, na jingtho nam ka hepi pouve. Jan khat chai vanga chu hahsa tah a tol u jong um mai thei u ahi. Hitabang chu nam khat le ngaidam kan thum in. Chule jingkah le, eina special tah a jingkah cha don a breakfast bol a hin khomang ngen ihiuvin tulai hi. Adih dih in keiho hin gel ding ahi, Lamka lam mi ho hi. Ka to vet ven. Ajeh chu, hiti gel dinga chu, Zaleng gam a dinga capital city a um dan a ka koi nai. Hiti kilhon na chu na hin dan u hi, nomsa tah a na hin diu ka gingmon. Jingkah a genthei tah a, chaphan don um talou, tisa don um talou. Akhang jeh a nang phan nom diu hin na. Hitabang chu, ngailut jal a hi, nikhat sun, jan khat sun chu genthei nang thoh u ahitai. Ti chu ka hetpi nau hin, hin puing ka tin. Chule, hitabang bolkhelna lhinlelna ho chu Pakai minin kingaidam u te. Ti chu insung mite hon ngaidam kan thum u ahi, anam kha le na. Chu hin tin, tute hon hung kalson in lolhing e. Ti chu heuvin, i vangpha uvin. Naga galkon, ahilou le Meitei galkon, galkon a, kin adong gong a, akin adong chai man lou. Gal in lhun kum tamtah um e. Ahilou le, na kin an chai a, a memory a, photo mei mei, camera, video mei mei na kikoi jong, ijat am khat um e, i heuvin na. Tun jong, ajon jong, i pau uvin asin. Langa khu thilong kijam ahin, Kuki hina akithat a. Long khat kimu lou, long khat kimu, along la chu jong kikap jauvin. Gal khat neiyuvin, gal khat hi pindohsah teitei na dinga hi, eiphin loi khat um ahi. I vang u seh a le, hiche phung chepi a le, ipi ham inchen khosa lou hi. Itobang a icha jom ding hi kisei thei lou e. Hiche pipi hihen lang le, tuchung a nom hen lang, ha hen lang jongle, avangpha chu hitauve. Pathen in phatthei eiboh uva, kin thupi tah, Kuki customer dinga, hiche numei khat hinkho dinga, inchen ahin sem a, chanu chapa ahin nei teng le, hahdohna kiti hi. Kin thupi hi, kin neo hilou hi, tabang kin thupi chai thei u hi. Alang alang avangpha hiuve. Hichu Pathen phatna kan sei hin tin, bolkhel, tohkhel tampi um ding ahi. Tuni program sung kah mei mei a jong, kan seina sunga jong seikhel bolkhel jong um ding ahi. Hitia chu kingaithem u tin, tu chunga phat program iman nau sung uva hin. Khonunga dinga, itu ichate jong ahin vetjui thei ding le, itu ichate hovin, ipi ham kapu kapate hovin, hitabang hin chonchen umchan na phudoh uvin, hiche thilpha hi ti avetsui thei diuva eihon jong, ipute ipate hon achepi u. Chu ijui u ahin, hiche ijui lhah thei u chu avangpha hiuve. Bolkhel, seikhel, seiva kiti ho jouse hi. Pakai min alang alanga kijatu, kingaidam to tin kihetthum, kihetto cheh u te. Ti chu achaina keiya, ngaidam kithum to nau hin tin. Tuin, Pastor pa phat kan pe ding ahin, ama phat kan pe le, achaichan chu aman ahin chepi ding ahitai, Pathen phatthei boh chang puma Pastor le Menlal in phat kan pe. Tuni kiti Pathen in phat noi phat pha eipeh uva. Pu Jamlun in achanu Nu Kameng teng le atute ho chanu lhahdohna hin teng le naopuina kin gon ahin gon te ho Pathen in lolhing tah a hitobang kin gon chan lha thei dinga phat pha phat eipeh jeh uvin, amasapen in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hingle, khotol haosapu hin, head deacon pu hin, hingle, khosung mi ho, hingle, hung gamkonte ho, kinepi umtah, hung gamkonte ho, Pa Sun le insung mite ama, khosung mite ho ahin, hingle, nu lam ho ahin, tucha, becha ho, tuni, Pa Jamlun le insung miten kin gonna, ngailutna jal a, hung kalsong, sah le lhang, nai a gamla a, houbung mithengte ho jouse, i Pakai u Jesu Christa min in, ka janau, ka ngailutnau salam kahin pe cheh uvin ahi. Kipa umin, tuni, eiho Kuki chate chondan dungjui uva, chanu lhahdohna, kiti hi thupi mama ahin, tunin, hitobang, i chondan u le, i chepi jing khat nung hin tongdoh a, Pa Jamlun, chuteng le Pi Deikhonei, insung mite ho jong, i kipapi nau i phongdoh uvin ahi. Hingle hung gamkonte, Pa Sun le insung mite ama, khosung mite ho jong, hitobang, i chondan u custom culture toh molsona dinga, hung kalsong ho jouse jong, i kipapi nau, Pakai min in i phongdoh uvin ahi. Tuni nikho hi seima bang uvin, jat le nam jeh a boina i toh laitah u hin, Kuki chate hi i umna mun jouse uva, nehchin toh a i um uva, mi noise, mi musit, chuteng le, mi chutpha i um phat sung u hin, ahin, mi jouse hi, ateh akhang, i lunggim soh kei u ahin, itobang i um soh ding ham i tiu hin, jeng jongle, eiho, Pathen phattheibohna jal a, itobang phat hoi, phat pha i mu uva, itobang kin loupi tah i tohdoh theinau chunga hin, Pathen thangvahna i peuvin ahi. Chuteng le hitobang kin gon loupi tah i manna diuva, kin thempu a, ngansena, deisahna hinchan a, insung mite le, houbung lamkai ho jouse chunga jong ka kipana, kahin phongdoh in, Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tulai hi, houbung in, ka khovah khun, guest house ka sah khol laitah u ahin. Meitei gal jou a pat nai ka khovah hi, phone network umlou ahin. Meitei gal masanga chun, hoitah in net ho, internet jong ahithei in. Tulanga hi, call tahbeh jong hi, thei ji lou ahin. Chukah la hi, Pu Head Deacon toh keini kijahmatna hi, ana lhasam ahin. Nilhah in, Pu Head Deacon toh kijatu nei le, ipi hile, nangin ning hat khompi uvin. Tia chu deisahna in chan jeh a kei jong. Hiti jong chu clarification suhchetna khat chu kan nei hintin. Tuinou houbung hi Gambih a dinga jong, KBC Gambih 12 a dinga jong kinepi umtah houbung ahin, chuteng le, Gambih 12 hung kipudoh doh ahi, hilai Tuinou khua hi Gambih center ahi, Naga gal jeh chun, khochen, vengchen, in khel vai le, Chahkap langa hung kichondoh kha ahin, Gambih 12 hung kipudohna mun chu Tuinou houbung ahi ti jong, tuni kipapi nau jal uvin i phongdoh uvin, toh kilhonin, Gambih hung kipatdohna houbung ahi toh kilhonin, ipi lam hijongle vetjui thei tah in houbung in pan ala jing uvin ahile, Gambih program hintin, khosunga program ho hijongle, pal tahtah in thil abol uvin ahile, Gambih a dinga jong vetjui thei tah houbung ahiuve ti hi tunia i kipa nau jal uva i phondoh u hintin. Keiman, tunia chanu lhahdohna i neina diuva hin, culture le custom dungjuia chu insung mite hon ijakai chu ana toh chai u hitan, tunia hi, Christian ihi nauva Pathen thu dungjuia, chanu lhahdohna kin i neina diuva hin keiman Bible theng kan simdoh nomin. Akhatna hin, First Corinth bung 16, chang 14. Nabol jouseu chu ngailutna a kibol hihen, tina bana. Ephesi bung 5, chang 21 na konin ana simsuh hite. Christa janan, khat thun khat nungun, numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin, na inneipu changou thunoiya umun. Ajeh iham itile, Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Ahin, houbung Christa thunoiya um bang chun, numei ho jong imalam jousea inneipu cheng thunoiya um cheh uhen. Inneipu ho, Christan houbung ngailut bang le ajeh a ama kipehdoh jing bang tah chun, nangho jong na inneipiteu cheng u ngailu uvin. Chang 28 na chun, chuti ahijeh chun, inneipu ho jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile, a inneipi ngailu a chu ama kingailu ahi. Pathen in isimdoh te ho phattheiboh peh tauhen. Tunia iseidoh nom u chu ahile, eiho Kukite chondan dungjuiya chanu satha pehna hi ipu ipa teu hingjing Pathen in ahou masang uva, thumlam gamkaiya kona Pathen thupha seikhum le hon, Pathen thu seiuva, mi masa hon Pathen ana tahsan masang lai uva patna, hiche ichondan u hi ana um ahi. Hiche hin avetsah chu le tucha nupa kah a kingailutna avetsah ahi. Hia chu tucha nupa kingailut jing, amani kah a kiguijop matna um jing theina dinga, ipu ipa teu hitobang chondan hi ana nei u ahin. Hiche hi solchah Paul in asei banga chu ipu ipa teuvin ana bol hi kingailutna ana kibol ahin. Hia solchah Paul in ipi hijongle nabol jouseu chu kingailutna jal a kibol hihen, atin. Tunin ipu ipa teuvin eidalhahpeh u chondan khandan na inei u, chanu lhahdoh le hi vat nai le, pute le tucha nupa kikah a kingailutna khat chu ahi. Hichun Pathen, hingjing Pathen in tahsan jou uva jong, hichu kipailha louva, custom a chu kichepi ahin, hichu Christian ihi jou uva jong ichepi u ahin, hichu kingailutna jal a iboldoh custom u kipailha lou khat chu ahin. Eihon ipailha u thil khat hi aume. Ipu ipa teuvin chun jubel ipi ho ana donkhom jiuvin, jubel lhanga chu tunia chabel a ikhel u ahi na. Hichu khel hi adang ho hi akikhel pon. Chu Pathen jal a kingailutna ahin, tuchan nupate ajabolna ahin. Tengle naopui jong chu, janlhah jong chun puten kin chun alahpeh tauvin, hijongle Christian ihinauva naopui jong hi iseidoh nom u chu hile, chate jong hi Pathen a kona gou ahi. Naobu sunga pengdoh jong kipaman ahi. Ti ahin. Hichun mihem hi Pathen laitan dungjuiyin mihem hi dinmun chom chom a dingin, mi koiham khat chu, koitobang khat chu kichenga, kum sot tah jong Pathen in ama alaitan jeh a chu cha le nao neilou, Pathen laitan dungjuiya chu hitobang dinmun chang jong chu um thei ahin. Hichu Pathen a kona ahi kiti kicheh tah mudoh theina chu, hiche chate hinkho jong hi ahung hi in. Hichu mi kichen vanga cha amo nei, amo nei ahipon, Pathen a kona ahi, Pathen in apeh ahi. Naobu sunga pengdoh jong kipaman ahi. Chate Pakai a kona ahi ti pa hi tunin iseidoh nom uvin. Abana, Jesu Christan houbung hi angailutna, houbung luchang Christa ahi banga chu, insung luchang chu mipa ahi. Hichun minun houbung in Christa ngailutna ajabol a, tobanga head of the church, houbung luchang Christa ahi banga chu, inneipite hon ajite ho jabol ding ti ahin. Anina chun, Christan Houbung ngailutna, houbung ding jeh a, ahinna apeh bang chun, angailutna, chuteng le ama ahin akipehdoh jing bang chun, in neipute hon, ajite ho ngailu hen ti pa hi, Solchah Paul in, naseina Pathen thu ahi. Koi hile, a in neipi ngailu chu ama kingailu ahi. Tunin, Jesu Christan jong, eiho, houbung angailutna, houbung dinga ahinna peh a, angailut banga, mipate hon jong, ajite ho ngailut ding ahi, ti pa hi. Pathen thu ahin, hia chu tunia, Pa Sonlen ahin, Nu Phaneng, Christa jal a, khat le khat kingailutna, chuteng le Christian insung lung, tunia in neite puten, chanu lhahdohna, chanu sathapina neina bana, tunia pastor hina, kin thempu hina, ti nanom chu ahile, nun insunga nu le pa, pi le pu, houbung mi, khosung mi ho, kinepina banga Christian insung nom, semdoh jing theina dinga pan nan la an dinga, Pakai mina temna kanei nom ahin, chuteng le chate ho jong, Thangjangam, Hathoikim, Kimjalhei, chuteng le Neihoithem, Hatkhonei, Ngaineilam, Lamnuntheng, Kimneihoi. Nangho cheng jong, tunia, Bible hi ivet nai le, Exodus bung 20 ahin, Deuteronomy bung 6 ahin, chuteng le Ephesi bung 6 chang 1, chang 2, chang 3 ahin, Colossia bung 3 chang 20 ahin. Chu hi sim a le, chate ho min inu ipa jabol ding, inu ipa kipasah ding, inu ipa thua nun ding ti hi akimun. Achu, koima chan, Pathen hi imit tah a kimu khalou ahin, imit na imu thei chu inu ipa ahin. Tunia, mit na imu inu ipa ingailutna ijabol lai le, Pathen phattheiboh kichang a, hinkhoa lolhinna damna, chuteng le hinkho sotna kinei ahin, chu nu le pa lunglhaina, hinkho nan man diu ti jong tunia kin thempu hina, Pakai mina, temna, chuteng le tilkhouna kanei hin tin, tuhin keiman, insung mite adia, tunia, Nu Phaneng, chuteng le ajipa, Pa Sonlen le achate, ajouse dinga, vangthumpehna blessing prayer chu kanei ding, chuteng le, tuni kin chaina taona jong chu, maicham lhandohna ijakai kan gop ding, tunia, kinte ho kichaina hung hi ding hitante. Tuhin, nangho jouse hung ding khom ding lang na. Taopehna kanei ding ahi e. Eiho jousen jong, ilunggil tah in, masang uva hung dingdoh. Pa Sonlen le aloinu Nu Phaneng ahin, achate ho jouse dingin, lungthim cheh uva taona namanpeh u hitin, keiman oginga taopehna, chuteng le phatte ho kumkhana taona chu kanei ding, maicham lhandohna kanei ding hin tin. Nangho jouse nakhut hung kituh tuh uvin lang keiman Pathen henga vangthumpehna blessing prayer ti chu kanei ding ahi. Imit nasing u tin keiman taopehna kanei ding ahi. Pa Sonlen, chuteng le Nu Phaneng, chuteng le chate ho jouse. Pakaiyin nangho phatthei naboh uhen. Pakaiyin nangho naching jing jeng uhen. Pakaiyin nachung uva amai vahsah jing hen lang. Chule nangho dingin alungsetna koi jing hen. Pakaiyin nachungchang u hin ve jing hen lang. Hitichun nangho chamna, lungmonna, kipana nape jing tauhen. Pakai Pathen, ngailutna jong neipeh uva, thilpha jong neipeh jing u, tuni in. Adeh in Pakai Pathen, hilaiya Pa Jamlun le insung mite, nangman damna napeh in. Kuki chate ho, kapu kapa uva kona, Pakai, kahin chepi jing u. Kachondan dungjuiya, chanu, satahpina le tute ho naopuina kin gon, ahin gon thei uva Pakai, kanam sung u, kalhang sung u, kagam sung u, thina le Pakai lunghemna, puldouna te ho jong kajauvin, hijeng jongle nangman natundohsa, hilai Tuinou khosung vengsung houbung a dia, Pa Jamlun le insung mite phatthei nahin boh a, tengle Pakai, tute ho, ahung gamkon te ho, Pa Sunlen ahin, insung mite, khosung mite ho, Pakai damna nangman nahin puilhung a, tuni kho a hitobang kin loupi tah, namin theng pana hitobang kin katoh thei tah jeh uvin, thangvahna loupina nangma kahin peuvin ahi. Pakai Pathen, tunin, he Pa, nangma thua kamu dungjuiuvin, tunia kabol jouseu hi, Pakai, ngailutna kibol hen nati banga, pi le pu te hon ana chepi u, hiche ngailutna jal a, tuchan upa kah a kingailutna um jing theina ding, kiguijop matna um jing theina dinga, Pakai hitobang program ahin gon te ho, Pakai insung mite phatthei nahin boh a, hitobang ahin gondoh thei uva, tongchai thei ta dinga jong neikoi jal un kakipah in, thangvahna nangma kahin peuvin ahi. Pakai Pathen, Pa Sunlen ahin, Nu Phaneng ahin, tengle nangman gouchin dinga napeh chate ho ahin Pakai, nangin phatthei nahin boh jingin lang, Pa Sunlen jong Pakai, insunga ji le cha kineppi umtah mipa hi jinga, tahsa damtheina napeh a Pakai, ji le cha tahsa le lhagao lama nangma dei banga mapui jing mipa ahi jing theina ding damna pen lang phatthei boh jingin tin, insunga dia Pa Sunlen dingin nalhacha nei hapung tauvin ahi. Nu Phaneng jong Pakai, tunia Pakai nangman phattheina nahin bohna, insunga nu le pa te ho, u le nao te hon Pakai, hiche Kuki custom dungjuiya sathapina lhahdohna anei Pakai, sopinu hi nangman phatthei boh in lang, ji le cha dinga lungmonpi umtah minu ahi a, Pakai malaiya nangma jal a mitheng numei ho banga Pakai, nunnemna, chonnemna, Pakai, jindot themna, tengle khosung mi u le nao dinga vetjui thei tah minu ahi jinga, ama jong tahsa damna napeh a, hinkho sotna napeh ding ngaichan nalhacha nei hapung tauvin ahi. Tengle chate ho jong Pakai, chate hi nanga kona gou ahi. Naobu sunga pengdoh jong kipaman ahi ti Pakai, nangin leilam phatthei nahin bohna chate ho jouse jong hi Pakai Pathen, nangman phatthei boh in lang, hetna chihna nanga kon ahi, Pakai Pathen, hetna chihna nangman nahin pe a, a school kainauva jong, a lekha simnauva jong nangman phatthei nahin boh a, Pakai, nangma lung ahile, hiche sopite, naote ho jouse a kona hi Pakai, akitoh kilom a, service te hon tohmun hoi, tohmun pha jong ahin kimu uva, nanga maicham kasem thei uvin, chate ho jong hetna chihna lolhinna hin pen tin, nalhacha nei hapung tauvin ahi. Pakai Pathen, tunin chate ho jong Pakai Pathen, nangma jal a nu le pa ngailu jing, api apu jabol, tengle insunga kingailu tah, tengle seingai chate ahi jing uva, hiche insunga kona hi Pakai, nangma loupi kaphondoh jing nau hitheina dingin, insunga nu le pa chate ho jouse phattheina bulhingset in hin boh in tin nalhacha nei hapung tauvin ahi. Pakai Pathen, hiche kin gon kahin chai teng uva ahile Pakai, hung gamkon te ho jong, tute jong Pakai, hilai muna kona Lamka langa kile kit diu ahin Pakai Pathen, agari ho jong driver pu nangman namanchah, lamlhonga nangma Lhagao Theng kilhonpina achan uva, in mun damsel a lhun theina diuvin nangma Lhagao Theng in kilhonpin tin nalhacha nei hapung tauvin ahi. Ahin dan a khosung mi ho hin, lhangsung mi u le nao, nai le gamla, in lam kile ding ho jouse jong Pakai Pathen, nangma Lhagao Theng umpina toh damsel a ka in mun cheh kalhun uva, insung mite ho toh dam le bit keicha kakimuto theina diuvin, akalsong doh ding ho jouse nangman kilhonpin lang damsel in in mun cheh puilhung in tin, nangma panpina ngaichan nei hapung tauvin ahi. Pakai Pathen, tuni in hitobanga Kuki custom kahin tohdoh theinauva insung mi, adeh a Pu Jamlun le insung mite ho phattheina hin bohna, chanu Paneng, Aloipa, atute ho, hitobang kin loupi tah a abolpeh thei nauva, kipana jal in, maicham ahin luidoh uvin Pakai Pathen. Hiche maicham jong hi nangman, Abraham maicham, Isaac maicham, Jacob maicham, gimnamtui a nasanna Pakai, angaichat te ho, nangman napeh a phattheina naboh bangin, hiche maicham hi nangman neilunglhaipeh uva, Nu Phaneng, aji achate dinga, phattheina tincheng, phatthei bulhing sel a amu nau, maicham ahi theina dingin, nalhachan nakhut theng kahin lhangdoh nahi. Kabol katoh ho jouse chung uva hin, loupina, choiatna, thangvahna nangma kahin peuvin. Nachate ho adia, Nu Phaneng aji achate ho phatthei boh jing tan tia, thangvah pumpuma hatchungnung, Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Kisai tan. Tua hi.